thluachuah a si. Laiva ti hri ah ti nga hring kan dawn. Tuaizum an len nih thinlung an hlau. Pipu hna kan ne vai lo hring dildel. Zeiphai dai lo leng an nuam khun e. Nel din tikhor ti a thlum khun an ti. Pathian thlua chuak Kanaan ram khi an hluan e. Leng le van hna nih thuam in dawhter chin ngakchia semmawng nih nuam khun in leng ṭi hna. Nutar patar nih kilkam hna, mi fimthiam sang nih lawm in cawisang khun mi hmun nuam tlang khua hi Pathian thluachuah a si. Pathian thluachuah a si. Vaurawng zun thil tlangaunak buantual ah kan rak chuak ṭhan. February thla ni 13 kum 2000 kum 20 kum ruk a si i tutiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sinah ramnak bia kan chim hmasa. I tuzan kan program hi zan hnih kan peh cangmi a zan thumnak a donghnak zong a si lai i atu lio ah khua pakhat nih a fak bikmi khua tuanbia ah rak chim bal lomi, rak ton bal lomi, rak theih bal lomi, chunmang zanmang zong ah rak manh bal lomi thil an tonmi tlangkhua dirhmun in a si i mah khakha atu hi an van ton lio, van ton caan a si tikah Laikhua, Laimi, Laikhua i khua a sami paohpaoh nih kan nunphung, kan biaknak chirhchan in ai zuan, i zuan hnawh caan a si, i tuarpi caan a si. A si khawh chungin i hnemhnak le i tuarpinak, i hramhkauhnak thazaang chuah caan a si i cucu Vaurawng nih atu hi ṭuang kan van phah i cu cungah cun zan hnih ṭhutpimi nan rak chuak lang cang i kha neihchiah chawva he hmurka he tikhan nan rak chuak lang hna i tampi thazaang nan kan pek lawng si loin kan miphun dothlennak zongah thazaang nan pek kha si i ral ralram ah a kal cuahmah mi kan ralkap hna thazaang nan pek hna zong a si i hliam a tuar hliam a tuar mi hna hnabei dong lungdong i mi van ngai um cangmi hna thazaang pek zong a si i kan dothlennak hi tei tei hrimhrim usih timi lungput he vaurawng zunthil zong hi zunthil timi hi tampi bia zong an rak kan hal bal le ki holh thar kan kan chuahpi ti zong khin a lo ko lai. Kan tuarmi hi tuar sawsawh hlah usih law teinak thilri ah hmang usih. Kan mitthli vialte hi hriamnam ah i cang dih seh, teinak thazaang i cang dih seh timi tuar sawsawh hlah usih timi tlangtar he Vangrong zun thil a dir i tutiang tlang a aumi kan si i thazaang petu le thazaang a chuahmi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk hringhran i tuzan zong a donghnak Vaurawng dirhmun cun tlangkhua i zuanhnawhnak zawn ah khan atu zan hi a donghnak ding kha a si i minung tampi nih neithiah chawva hi zong thazaang nan rak chuah cang le tuzan zong ah hin a si khawh ahcun thazaang a chuah rih lomi a khua zong in chuak usih ti kha kan duh. Pumpak zong in siseh, a khua zong in siseh, a Khrihfabu zong siseh, i zuan hnawh bak hna usih ti kha Vaurawng nih cun kan hmuitinh khi si. Le khakha kan nih cu kan tuah khawh tawk cang kha vial kha si i mah le zawn cio ah khan a si khawh chung in uh, hi i tuarpinak le i hramh kauhnak ah hin i tel kho cio hna ti kha kan saduhthah cu a si i tuzan zong uh, caan kan van hmang rih lai i hika ah a rak ṭhu khomi uh, a kenkip in atu in Europe lei siseh Australia lei siseh amah tlangkhua lilan siseh uh, cun kanmah Vaurawng team uh, Mizoram uh, innka in zong in siseh hi a kenkip in atu hi global taktak kan si international hmanh khi si ti lo a global taktak khi si cang ko cu dirhmun cu tu hi ṭhutpinak i tuarpinak kan van tuahmi kha a si i thazaang pek khawh le i atu bantuk i kan miphunpi nih a tuarmi zawn ah khua pakhat nih fak hlei i a tuar zawn ah hin thazaang i pe cio hna usih ti te kha hramthok le khan MIT bantuk ka van chim ta ka van duh le Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van chanh lai le herh ning nangmah nih kan caan kan hruai ding ka van sawm. Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan zong Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i ngeih a chiami hna, a tuar a temmi hna, ka kan dawtmi kan miphun hawi simi tlang khua khuami hna ṭhutpinak a zan thumnak program kan hon hmang kho ṭhan. Atu bantukin zan fate a rak kan zoh i thazaang rak pe i ngaih a chiami hna hnemhnak ah kut rak samhmi nan dihlak cungah kan i lawm i cun thlacamnak an siseh Khrihfabu in a khua khua in a lamkip in nan ti khawh tawk nak cio le hmunhma cio in nan rak ṭan ciomi kan hmuh tikah kan i lawm hringhran. Tuzaan zong hi a rak zohtu hna a zan thumnak a donghnak a si cang i Hika a rak ṭhumi amah tlangkhua khuami a simi hmanh hi atu bantuk thawngpang hi ṭhiṭha in an i hal kho hna lo i thil sining hmanh hi fiang in thei kho loin an um rih. Cu tluk tiang in cun an dirhmun hi khua lei ah hin a harsa rih i an i hmu kho dih rih lo, an i tong kho dih rih lo, an umnak hmunhma le khoika dah an um, khoika dah khua kan sak ti hmanh kha aa thei kho lomi rih in an caan an hman lio cuahmah a si. Tlangkhua khuami hna nih an tuarmi hi a fak taktak, a har taktak timi kho paoh nih kan theihmi a si. Tuzaan zongah a rak zohtu hna, thlachiat a ruattu hna, an zawn a ruattu hna, a dawtu hna nih nan kut rak samh ṭhan ding zongin hika hin sawmnak ka van tuah duh ṭhan ko. Tuzaan hi GTRO zongah khuami hna upate hruaitu hna GTRO min in an ṭhutpi hna GTRO nih an ṭhutpi hna i GTRO zongah tlang an au lai. Cuka hmunhma zongah cun tel khawh le va tel khawh kha rak i zuam cio ti zong kha van chim van thanh chih ka duh. I tuzaan hi a zaan thumnak a donghnak a si i hika khuami tete zong nih an siaherhmi tete caan tawi tete cio an chim lai i kanmah Vaurawng lila zong nih kan chim lai i cuticun kan ngaihchiatpinak program hmang in Vaurawng platform hmang i caan kan hmannak cu a donghnak a si lai caah ahohmanh thaizing kip tu ah ka siaherh ti awk um lo tein tuzaan ah hin hika Vaurawng hmunhma ah siseh GTRO ah siseh kutsamh khawhnak hmunhma a um rih caah thazaang rak chuah ṭhan rih ko ti kha ka van nolh ṭhan duh ko. A si si ahcun hika hin tuzaan cu Australia lei a ummi Reverend Dr. Mang Bik Cung ka sawm hmasa lai i a donghnak dirhmun a si caah a siaherhmi khuami caah a siaherhmi le chim a duhmi tete caan tawi a kan ruah a kan chimh lai cucun amah nih thlacamnak a kan neihpiak hmasa ta lai. Cu hnu ah cun khua lei mi tete update le a herh ning in kan program kan caan kha kan kalpi ṭhan lai. Asiahcun Sia Bik nangmah caan ka van in pek hmasa ko. E, Pu Mawi ka lawm tuk. A zan thumnak tiang kan ngaihchiatnak a kan hnemtu le kan mitthli a kan hnawttu, kan sinak a kan hrawmpitu global in kan Chin miphun nan dihlak cungah kan i lawm i A hleikhun tein vaurawng kan pa le nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia van chim ta ka duh. I kan pa le dang nih khan tam deuh zong lawmhnak bia van chim hna sehlaw i zan thumnak a hung si i a ngai cangmi le a ngai rih lomi tete le kan sining kan chimmi tete a thei rih lo zong kha um khawh a si. Cucaah tlawmpal te khualei khi online hi ṭhat lo a hman caah khualei thawngpang te zong kha ka chim khawh vialte kha tawinak tein ka van chim lai le cucun khualei zong nih khan online a ṭhat ko a si ahcun tam deuh kha an van kan thanh ṭhan te lai i hi tlangkhua hi a khua um zong kha zual pa tiah van chim ṭhan ta ka duh i tlangkhua hi Thlantlang peng chungah a ummi si i Khualhring tlang timi chungah khin khuapi kan i neihmi a si. Khualhring tlang ah khin khuahlei thum kan um i cu khuahlei thum ahcun kan khuapi bik pakhat kan i neihmi si i Chinlung City he khin aa hlatmi kan si lo, aa neihmi khua kan si. Mizoram lei ah Farkawn, Vaphai ti pawl he khin aa neihmi khua kan si. Cucu kan van vanchiat tampi kan tonmi lakah kan van a ṭhatnak zong a si tiah kan ruah. Tutan harnak kan tonmi zong ah hin Chinlung City in kan ralkap hna le kan sibawi hna nih rak kan zuan hnawh zokzok in takhan rak kan fim tawl hna hlah sehlaw harsa deuh zong hin khua kan sa hnga ti khi kan ruahmi si i nihin chun kan tonmi vanlawng bom thlaknak hi kan khualu deuh ah a si i khualu lei ah hin sianginn le celtuar kan neih i cu celtuar chak te ah cun nihin chun i kan tonmi thihnak lohnak hi a si. I hi an tonnak hmun hi inn saknak hmun a si. Inn an sak cuahmah liomi hmun ah khan a si i hi inn saknak zong cu Min Aung Hlaing nih rampi a kan buai ruangah khua ah um ngam ti loin Mizoram ah aa dormi kan pa Pu Biak Kung le a chungkhar kha kum nga chungpi Mizoram an i dor hnu ah tlangkhua an rak kir i um ṭhuttonak inn le lo kan herh cu te tiah innte harsa bu te an renh liopi khi a si. Le cuka hmun ah cun inn sami hi inn an sa cuahmah i bom a thlak cuahmah lio i a ummi hi minung pakua hrawng si dawh an si. Cuticun voikhatnak hi vanlawng a ra i chun suimilam 12 hrawnghrang hi si i siangngakchia zong cu private in sianginn kan tuah i chun carawl hlam ah an lawi cuahmah lio kha si. Vanlawng thawng theih in a cheu ramtang ah an i nawk, a cheu siangtang ah an lut, an van i thup i vanlawng cu cuticun a va liam. A liam cang ko cu te tiah siangngakchia zong cu an hong chuak, inn lei ah chun cawhlam ah an van lawi pah ah khin vanlawng cu ruah lo khan a hong kir ṭhan i atu bantuk khan bom a van thlak i inn sa inn a sa liomi hna hi chungkhat unau lawngte tu le fa pi le pu lawngte an si. I an sak cuahmah lio siseh law phundang zong cu a va si men hnga. An i dinh lio te chun cu lakphak ti an din lio te khi si i cuticun hmunkhat ah an ṭhut lio hna caan te khi si. Cu ahcun vanlawng cu an cung a hung phanh tikah a thawngvang kha hung thang a van niam deuh tikah khan elokhe tiah an ṭhutnak hmun hin tho in zaam i tim hna sehlaw a dawh. I inn an saknak hmun hin tlawmpal te a thlang deuh ah hin bom hi a thlak i sihmanhsehlaw kan theih bantukin bom a thlakmi hi 500 pawng a ritmi a si lai ti kha an zumh tikah zet vanlawng nih a van thlakmi kha si tikah khan bom ci hi a rang a pe a choi hi a vai a thawngvang a rit a ngan tuk tikah khan minung paruk kha a hmun ah an thi i minung pahnih kha fak ngai tein hliam an tuar i cu laklai ah cun minung pakhat tu cu Pathian zaangfahnak in thichuak hliam tuar a tong hraw lo. I hi zong hi nizan zong ka van chim cangmi van nolh ka duhmi cu khuaka dang cio zongah vanlawng nih hin zeitik caan poah ah bom a kan thlak hnawhmi a si caah hin ralringnak tampi an kan pek ko bu ah midang ca zongah saherh in van chim ka duhmi cu Le hi kan pale a kan thihtakmi minung paruk hi an umnak hmun hin tho in zaam i tim hna sehlaw a dawh ti kha a dammi nih a chimnak ah an kan chimh ning si. Le ani a dammi tu hi khati hawi an van thawh i zaam an i timh bak ah khan Pathian nih fim a ka chimh tiah aa ruah i bok bok timi thinlung kha ka van naih caah khan ka umnak hmun ah khan ṭhu ti loin a bok bak in vawlei ah khan ka vang bok i cu vial ah cun vanlawng nih bom a van thlak i khati bantuk i hliam an tuar le thihnak kan ton kha si a ti. Le training tampi zong Laitlang khuate kip ah an kan pek ko bu ah khan atu bantuk kan tonmi he midang cio ca zongah san a tlai hnga maw tiah ka ruahmi cu va dir va zaam kha vanlawng rat thawng van theih hlan a hlan kan deuh va si ahcun a ṭha tuk nain vanlawng nih a kan naih tuk cang ah hin cun kan umnak hmun i bawh te kha a rak ṭha deuh ko rua timi kha tlawmte van chim ta zong ka duhmi si. Cuticun thihnak cu chun thingpi ah van ton a si tikah vanlawng nih bom a van thlak bak cun chun i khuachung i ummi nu le ngakchia le zeimaw tar le pawl zong cu mah le an zaam khawhnak cio ah ramtang ah khan zaam a si. Cu tikah mithi zong cu aho nih va zuan hnawh ngam zokzok an si ti lo. Cu lakah siangngakchia aa hliammi zong khan rak um i aho nih van zuan hnawh le van bawmh awk zong khi an ṭih cio tikah khan cuti bak cung lung vai lungsivang awlokchong taktak khin khua cimui taktak khin khua an rak sa. I Pathian umpi lamhruainak thawngin vai zeimawzat caan cuti an i sual hnu ahcun khua chung i a ummi tlangval le upa lungfim deuh nih khan mithi ruak zong cu a rannak khan an van lak hna, an van fimhlawm hna. Cuticun aa hliam aa khuaimi zong cu sianginn lei sayamah te le vai tlangval zeimaw nih khan an van zuan hnawh hna i sihmanhsehlaw vanchiat ngelcel ah khua nih kan i ngeihmi silei thiam deuh kan sayamah pawl hi khuadang ah training an rak lak lio si tikah cuticun thi a chuak tukmi hliam a tuarmi hliam fak he a um komi zong cu a fah damnak si chuntu zong um ti hlah zei si pek ah a ṭha hnga ti awk zong thei ti hlah cuti bak cun a tuar bak khan an tuar i a thi nih le an chuak tuk tikah khan Lailei hi ram ṭhatnak a ummi cu nan van theih dih ko lai i hika ram hna ahcun kan thi a va chuah vuk tiah sizung kan tli i thipihnak siam van kan chunh a fah theih lonak siam van kan pek i zeihmanh kha fah thei lo khin kan va um. Laitlang ahcun kha bantuk a hun si fawn lo tikah khan cuti hliam an tuar i hmafak an van put ko bu zongah khan vai a ing bak i ing i a tuar bak i tuar kha si i atu i Aizawl sizung i a phanmi a mit aa hliammi kan fanu kum kua te le kan fapa Vanram Lian kan timi a orhlei kut aa hliammi hna bawng hi fak khun aa hliammi an si tikah a cel bak in an celh lo i an ṭap an hram. Hiti ning hin cun vai ka thi a chuahnak le ka hliamhma a fah ka tuarnak hin pei ka thih ko lai hi zeitital in hong ka bawm zazok um he rak ka chanh um he tiah a ti ko hna bu ah hin a zeiti hlei hin a bawmhchanh zia zong kha thiam a si lo. I Laitlang a si tikah motor seh motorcycle zong cu duhduh paoh khan khati van hmuh zazok awk zong kha a ṭhat lo tikah motor zong cu van kawl chom van damh chom in cuticun duhsah deuh te khin Camp Victoria lei Chinlung City lei ahcun tlikpi an si i lamtan timtuah camp lei in kan doctor te le kan ralkap hna an rak don hna i cuticun Chinlung City hi himbawm tein an va phan i zeitluk tiang khin dah Chinlung City zong ah hin thil an va ton ti ahcun a suimilam ṭem te khin van tlai sual u law an hma a fakmi le an thi a chuakmi hi an chungah a khal hnga i an nunnak a liam hnga ee ti zong kha an rak timi hna thawng kan theih tikah hin zeizong vialte ah thihnak kan ton lio zongah hin Pathian nih a rak kan umpi ko a caan te ah rian a ṭuan ko ti zong khi kan van hmuh ṭhan tikah a lawmh zong kan i lawm tuk. Cuticun a thimi hna ruak zong cu vui ngam lo, hum ngam loin cuticun awlokchong cun an i tuah ṭhan i inn zongah ruak zong chia ngam hlah. Ruak zong cu thlan ah tlikpi colh an si nain thlan hmun zongah cun ruak zong hum ngam hlah. Cuticun ruak kha anmah le an si khawh ning khan ramtang ah zampi ṭhan, ramtang ah ruak he va thuh ṭhan, vanlawng a ra sual ah ti phang in thirphang taktak khan khua an sa i khuaci an mui taktak. Zei si zongah a thimi cu an kan thihtak ko cang caah an ruak hi vui ko hna usih law tiah an van i ti i an van i pum khawm deuh i thlan an van phanh tikah thlan ruak vui ding timh cuahmah lio bak ahcun vanlawng a ra ṭhan ee ti a hung si tikah khan ramtang ah pil viar kha a si ṭhan i cu thlan hmun i an um cuahmah lio zongah cun a voi hnihnak kan sizung ah bom a van thlak ṭhan kha si. I Pathian umpinak thawngin voihnihnak bom a thlaktu ah hin cun a hliam aa khawngmi ahohmanh an um hraw lo Bawipa thawng a si. Cu voihnihnak a thlak hnu ah cun ṭihṭih phangphang khan an um viar cang i thlan zong ah cun minung tampi zong ra ngam ti lo khan chungkhar taktak a simi nu le ngakchia le pastor le upa khuabawi lungfim pahnih khat te nih khan kan pa le minung paruk ruak cu an kan fimpiak i cutete cun ruak an i fim. I Laimi nih hin kan thih hi Laimi hi aa fahsak ngaimi le thih ah hin sunglawi ngai in aa tuam aa hlawmmi kan si. Sihmanhsehlaw nihin chun ni Min Aung Hlaing nih a kan tuahtonak ruangah kan thih ning le kan i vui ning tuak zong ah hin ngaihchia taktak lungfak taktak a si. Atu ah kan pa le minung paruk a kan thihtakmi zong hi an thi te hmanh ṭawl manh lo le an ruak te zong ṭawl manh lo le an thihnak thilpuan te zong thleng manh lo te bak khin an thi he an rianṭuannak an thi an hnai he a khatmi an thil thuam te he hin thlan ah thlak an si tikah hin chungkhar ca zong hin a fak khuami ca zong hin a fak i kan miphun ca zong hin a fak taktakmi thihnak kan tuarmi a si ti zong van chim ka duh. Cun khuaching chan le khua innpa nih thawngpang theih in an van kan zuan hnawh an van kan rat hnawh ko zong ah khan khuachung ah lut ngam a si ti lo. Hmunkhat ah minung tam zong i pumh ngam a si ti lo i khuahau ka ah khuabawi pawl he van i ton duak in kut van i tlaih ngaihchiatpinak te van tuah in khan an kan kirtak ṭhan i cuticun khuaching chan zong nih hin an duh bantuk hin an kan ruak an kan hum ngam lo an kan hnem ngam lo. Cu lio caan ah cun a thimi ngaihchiami chungkhar zong cu anmah le si khawhnak cio ah khan ramtang ah zaam ṭhan khuakine ah khan cuticun um ṭhan a si i khuami zong nih hin ahohmanh nih ruak zong hi humh ngam le lenkai ngam zong hi an si lo i ṭihṭih phangphang taktak khin atu nihin chun tiang zong hi khua kan sak lio a si ti zong kha van chim ta ka duh. Zeitluk in dah tarnu tarpa hna le kan fale zong nih nihin ah hin lungthin lei tiang zongah khin ṭihphannak an ngei tiah cun vanlawng thawng a si lomi thawngpang ngan deuh zeimaw an van theih hmanh ah khin an thin a phang tuk an ṭih tuk i an umnak hmun ah hin an lau i an bok ti si. I atu zongah cun nizan zanlei zongah khan vanlawng cu a thawngpang van theih ṭhan a si tikah a cheu inn i a hung i dormi zong kha zanlei pasarih hrawnghrang ah khin ramtang ah pil ṭhan i riah ṭhan si. I atu hi Laitlang lei cu khuasik zong a hon si tikah ṭhal ngaingai a si deuh lo i khuasik a si tikah ramtang ah puanlum zong nei ṭhi ṭha lo, mei zong kau ngam lo, rawl zong chum ngam lo in cuticun mah le an zam khawhnak cio ah ramtang ah an i dor lio, an zam lio si i van ruah ah hin a celh celh awk hi si lo, ngaih a chia tuk hringhran. Khua chungmi zong cu khoika kan um dih le khoika kan zam dih ti zong hi an i thei lo i atu hi khua innpa a zammi hi mi zeizat an si le khuachung i a ummi le cun ramtang i aa thupmi hi mi zeizat an si zong hi atu tiang zongah hin i theih khawh a si dih lo i cuticun kan khuasak ning kan ṭhutdir ning si i ti le rawl zongah duh le ning duh ning in ti le rawl zong ei ngam lo cun lumsa te zong i khuasa ngam loin thirphang em em le ṭihphannak taktak he atu lio caan hi khua lei ah khua kan sak lio a si ti kha khua kong ah tlawmpal te van chim le van theihter ka van in duhmi hna si i hi bantuk kan ngaihchiat lio kan fah lio caan ah vaurawng zung thil hmang in global pi in kan miphun nih nan kan ngaihchiatpi nan kan hnemh thazaang nan kan pek kutsamhnak tiang zong nan kan tuahmi cungah hin kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Nini tlangkhua nih kan tonmi hi kan miphunpi nih kan tonmi a si. Kan rampi dothlennak caah kan dihlak thazaang chuahṭi in hmailei zongah i bawm i chan chin ko usih law a kan pe chantu a kan hnemtu thla a kan campiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh ti vial in ka bia ka van donghter lai. Tampi ka lawm. Sabik kan i lawm, kan i lawm taktak. Asiahcun kan caan kan hon peh lai i kan dirhmun kan sining kan theih cuahmah ko i update te kha tuah ding a ummi tete update kan van tuah hmasa ta lai. I Pu Van nangmah seh ka van in sawm hmasa. Hello, siseh. Atu tiang update khawhmi ah Pi Tin Cung Nu, Thantlang Farrawn, Melbourne ummi, dollar 50, Pu Lal Hmung, Thantlang Farrawn, dollar 50, Pu Lal Ceu Salen, Australia Party khuasami, dollar 200, mah vial hi update ka tuah khawh tawk si rih. Petu nan dihlak cungah kan i lawm i Bawipa nih thluachuah tu in pe ko hna seh. Mah vial cu si Pu Mawi. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uh, Dr. Bawi, nangmah seh. Seh. Atu tiang rak thazaang rak chuahmi kut rak samhmi hna nan cung kan i lawm. Ceu Mawi nan khua min te hi van ṭial kho law ti kha kan duh ko. A ruang cu Thantlang peng a bik in Thantlang peng hi cu kan i hramh ko hrimhrim khi kan rian hrimhrim zong khi si i kan tuah hrimhrim ding zong khi si i hi bantuk tak kan ton lio caan ah hi i lunglawm ngai Pathian va thangṭhat khi a ṭha ngai ko na khin uh, ruah a rem lo ngai. Le ka dang lam hlat deuh khualam hlat deuh tu cu kan ceng eng hna lo. A Thantlang peng ko ko hi cu atu bantuk caan kan khua hi khua khat pakhat tel min pakhat tel lang der seh ti kha kan au pengmi khi si. Tuzan a rak kan zohmi zong nih hin live rak kan share piak u. Cucun kan khua min hna ve khat te hmanh a lang rih lo khan cun kanmah pumpak cio zong nih khan a rak kan zohmi hna kan um si ahcun kha nang tel van thawh kim si nan duh lo ki mai ka thawh la ti bantuk khan kan khua min a lang rih lo hi ti khi lungput khi nei usur ti khi kan van duh ngai. Cute cu tampi sullam a neimi khi si caah khan a si. Le nan khua min te van ṭial ti kha ka van chim duh nak cem cu si. Ṭha Cung Ceu so, so, sorry Ceu Mawi sinin dawr 50 Luang Kip Thang min khan rak, rak lut le kha ka hin amah min kha su dah ka ti kai palh sual si le van van chim ti lo Tluang Kip Thang sin dawr 100 Tlangte Tlangte si mu Tlangte Tluang Kip Thang Tlangte sin dawr 100 Hniar Thluai Tlangte sinin dawr 100 Thang Ci Lian Congthia dawr 50 Ca Cung Salen dawr 50 Pu Ram Hlun Thang Hmunlipi dawr 50 Ceu Hnin Lian Hakha Khuathar dawr 50 uh, khavel kha oh Ceu Lian Ceu Hnin Lian Hakha Khuathar oh a man ko kha ka van lut than ka van ka van rel sual a si khavel kha update ka van pek ko mi se nan cawk kan lawm tuk. Kan i lawm Dr. Boy. A mawi te te nga ngei ma ka van in sawm ve lai. Siseh, kei lawm ka nakin update van tuah ve awk ka van ngei. Kanmah Canada lei in tuzan tlangkhua tuarpinak ah kut a thomi, kut a samhmi ka hin Darte dollar 50, cun Pu Tuk Thang dollar 50 an kut an van samh. Kan i lawm tuk Bawipa tu nih ngaihchiatnak a tuarmi nan hnemhnak hna cung i nun nan neihmi cungah Bawipa tu nih lam in hruai in nunpi ko hna seh timi kha van chim ka duh. Mah vial kha update ka van ngeih khawhmi cu si. Kai lawm ka pa mawi. Kan i lawm. Kan i lawm taktak. Asiahcun bia lei kan van ngai ṭhan lai hika hin. Uh, atu hi khua lei in a ṭhumi hi pazet dah nan si? Sungsung Za Thang timi hi khua lei in si maw? Ci khualei hmun hnih nan ṭhu Sungsung Za Thang timi le cun Siaci Za Cung ṭhutnak a si lai maw pahnih. Siseh, cuti si ahcun ka hin uh, Sungsung Za Thang kha ka van in sawm hmasa lai i Sungsung Za Thang kan ti tikah direct pin na min kan van theih ka van theih lo caah ruah zia ka thiam law na fei hi ka a van langhmi min khan ka van auh i i nangmah caan van siseh maw ka pa. Aw, le Sungsung Za Thang timi hi cu keimah ka far si le mu. Le keimah tu hi amah kusa a ka hung kai le kei hi believer pastor ka si. Le cu hlan zong ah cun ka hei kai kho lo i le tuzing ah hiti ten nan sin te ah ka van i tel khawhmi hi kaa lawm taktak ti kha a pakhatnak te ah van chim ta ka van duhmi te kha si. Le nihin ni ah hin Vaurawng Zunthil Group global pi nan rianṭuan ning le nan khuakhan ning tete ka ruah tikah hin nan cungah hin kan i lawm tuk hringhran i hi tluk in ngaihchia le khuamui lakpi kan um lio caan te ah khurkhua zong pakhat hmanh kan ruah khawh lo lio caan te ah hi tluk in kan ngaihchiatnak zong nan kan hrawmh i kan tuarnak vialte nan rak kan tuarpi mi te ka hmuh tikah hin nan cung hrimhrim ah ram chungah a ummi ramleng ah a ummi vaurawng zunthil global pi nan cungah hin kan i lawm taktak ti kha khua ai awh tein nan sinah van langhter ta ka van duhmi te kha si. Cun ramkip in a kan hramkautu chawlava tete in a rak kan hramkautu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha ka lunglawmhnak te kha van langhter ta ka van duhmi te kha si. Cun cu pinah Vaurawng Zun thil global pi hi nan cungah a hlei hrim hrim in kan van i lawmh khunnak cu kan neihmi hna te kan nan si i cu hlan zongah nan cawlcanghnak tete le nan rianṭuannak tete ka hmuh tikah hin nan cungah hin lawmhnak dah ti lo hi chim ding hi ka nei hrimhrim lo ti kha van langhter ta khi ka van duhmi te kha si i kan in bochan hna. Hi tluk in nan cawlcanghnak tete kha kan miphun kan rampi caah a kal cuahmah mi te kha si caah nan rianṭuanmi tete cungah hin Bawipa nih thluachuahnak he lam in hruai zungzal ko hna selaw ti kha nan sinah van chim ka van duhmi te kha si. Cun tutan ah hin kan tonmi cu Samang Bik Cung zong nih khan kha vial kha a han chim ko cang i nan theih viar ciami te kha a va si. Le tutan ah hin kan tuarmi hi cu chim hau lo nan theih dih cang i kan lung hi a caw i khurkhur awk zong hi kan thiam lo. A thi a lomi innchung khurkhar hna zong hi hnemh zia zong hi kan thiam bak hna lo. A hnemh hrimhrim zong hi hnemh ngam ding dirhmun zong ah khin kan dir lo. Cuticun khuabawi tlang siseh, pastor pawl kan si zongah zeitindah kan ṭhut kan dir lai, zeitindah kan cawlcangh lai ti kha kan lung hi a caw dih le khurkhua kan ruah khawhmi zong khi a um bak lo. Ti lo le rawl lo bak in kan um, kan vak dih a khuapi hin le khati khan ruah lo pi tuk in vanlawng kha a rat tik inn sa liomi hna cu khati khan a van deng hna tikah khan i sianginn kan fale sianginn kam te kha a si tikah nazi 12 hrawnghrang te kha a si i sianginn van chuak lio pi kha a si caah hin bom a van tlak in cun khuachung ah a ummi tete cu e kan fale an thi dih ne ṭung lai kan ti le kan ṭah bun cun sianginn lei cu kan van panh. Kal ngam ding zong a si lo ee, hi bantuk in kal phung a si rih ṭung lo ti an kan ti ko nain kan thih ve zong ah zei poi hlah ti bantuk in kan lungfah lungkhen kan khuasung i a ummi paohpaoh kha cu kan tli dih. Le upa lungfim le a dikcak deuh pawl tete tu kha khah kan nih tu hi cu ramtang ah kal hlah u. Nu le ngakchia paohpaoh khi ramtang ah i thup dih u law zam zok ne u tiah khin kan ti hna le khati khan kan ruak te zong cu hetchet maw tiah kan i fim tawl. Kan fale tete hna zong bom khuvai le hliam a tuarmi zong an um, hliam tuar lomi an um hmun in bom thawn i a dengmi hna, a choihmi hna tete zong an um. Le khati te khan an taksa ah lenglang in hna rung an va neih lo zong ah khati khan a tlu i lungfim lo a um i a donghnak ah cun khati te khan thiruak tete zong cu kan van i fim hlawm le e kan ruhpel le kan sapel vialte zong hi hmun kip le ka kip ah khin kan van i kawl hna kan kut le kan ke ti bantuk te hna zong cu he khat lei khat lei ah khin va khawmh suat i a hau dirhmun ah khin kan dir i cuticun lungfim lo dirhmun te ah khin kan dir le cuticun khua kan sa i kha vialte kha cu ka hei chim lem ti lai lo i na kan theih dih mi te kha si ko le kha lio ah khan kan lung zong cu a fim lo i a thimi pawl tete kha khati khan hau thla thi hau thla thi timi pawl kha ruak kha kan van i hlawm tikah a ruak zong cu hlawm awk ṭha ṭhi ṭha zong cun kan um hna lo i a fun bang khan kan van i fun hna le khati khan kan i chia le hliam a tuarmi pawl tete lenglang i hmarung tete hi ti hmuh khawh awk tete i a tuarmi tete pawl lawlawng hi kan van hmuh khawh le kan van theih khawhmi hna khi an si i chunglei in hna hna a chetmi, khua a thei ti lomi ti bantuk, lunglei a ṭhihmi ti bantuk, a thaw nih a chemmi hna ti bantuk pawl tete, cun khuk leng a pelhmi ti bantuk, taitang a zengmi ti bantuk tete pawl hna khi a neh hnu a neh hnu tete ah khin kha bantuk thil lenglang hna a si lo tikah khin khuachin chan tete zongah khin an chungkhat nih an tehpimi hna tete zong khi an van um pah hna tikah update tete kan van tuahmi tete zongah khin kan theihthiam lo i kan kan tlolhmi hna tete zong khi an van um hna le nikhat hnu nikhat tete in khin update thar tete zong khi kan van dong pah lengmang le kha zong kha phundang ah ruat lo te khin ṭihbual lei hei ti bantuk mu ti khuang tum thinghual kan khua chin chan hei ti bantuk pawl mual kai lei ti bantuk pawl tete ah khin khuk leng pelh hei ti bantuk le lung a cawmi hei ti bantuk khua thei ti lomi ti bantuk kha thinphang a ral ah khin an chunglei nih khan a himnak ah khan an tlikpi mi hna kha a si tikah khin a neh hnu a neh hnu tete khin kan van theih vima tikah update zong hi pahnih thum tete zong khi kan van chap chuanmi tete zong khi an van umnak te kha si le kha zawn te zong ah khan a ruahzia kha kan thiam ko ti zong kha nan sin ah van langhter ta ka van duhmi te kha si. Le cuti te cun inn le lo a rawkmi kong zong kha kan thei kho lo. Kan thei kho lo le lung cu cawt dih cu si i khurkhua ruah khawhmi zong cu kan va nei lo. Le inn chung i khati a rak rawkmi tete zong khi an um. Cun vampang vialte zong a rak bauhmi tete zong khi tampi khi an um hna. Le a neh hnu ah khin takhan kan van theih vima tikah khin inn rawk pawl tete zong kha kan va leh la tikah khin detail tein kan va zoh tikah khin aw an inn hi a rawk an inn hi a rawk ti bantuk tete zong kha kan van hmuh khawh pah lengmang mi te kha si le khati tein khan kan khuasak ning te kha si i le kan ruak vui dan le ruak kan i fimhlawm dan zong hi zoh ah hin mitthli he lawng tein cun khua kan sak cu si i ruak te zong cu khuachung zong ah i chiah ngam cu si lo i kuang chungah khan khate khan a tom bak in khan an hnipuan zong thleng lo a zeihmanh ti lo khan puan pan te khan kan tuam hna le aho hmanh i hmuh awk zong khi an ṭhat ti lo caah khan khati khan a lu taw kha khan reh i khati khan ruak kuang chungah khan kan fim hlawm hna le cuticun thlanmual ah cun kan kalpi hna le ramtang pakhat te thlanmual kam te ah cun hmun pakhat te ah cun ruak te cu. ka ti khan kan pa le ruak pawl tete kha cu takhan kan chiah hna i cuticun cuka te cun ruak te kha kan van i hum le upa lungfim tete pawl nih khan thi he daw he ruak zong cu i chiah awk zong khi a ṭha lomi thil khi kan si tikah khin tuzaan ah hin kan vui a ṭha hnga maw ti bantuk pawl tete zong khi kan van i ceih hmai i kha kan van i ceih hmai lio ah khan chungkhar lei pawl zong nih khin an tuar khi a va fah tuk tikah khin a zei si hmanh le hika ramlak te tu ah hin zan khua te cu hong kan deipi ko law hiti ten kan ruak te cu i chia ko usih law thaizing khuaceu dawh te Bawipa nih a kan phakter khawh a si ahcun thaizing lei tu ah hin hong kan chia ko law ti zong khi a ruatmi tete zong khi an um. Upa lungfim cheukhat hna nih cun kha bantuk tete zong kha a ruatmi tete kan um le cuti bia kan van i ruah lengmang lio ah cun vanlawng a ra ṭhan ee ti si le ramtang ah cun he kan pil dih ṭhan le kan ruak kuang tete zong cu ahohmanh a hngaktu zong um loin kan i thup dih. Le cuticun ramtang kan van pil lio bak te ahcun bom cu kan sizungpi cu a van thlak ko. A van thlak tikah cun kan lung kha a caw dih cang i a zei si le khurkhur awk a ṭha lo. Hi dirhmun ah hin kan dir ko cang. Aa hliamkhuai zong cu sizung zong ahcun mi um zong cu a um khomi kha an si. Cucaah cun a rang khawh chung tun chungkhar nih a ruah zia tu hung kan thiam ko mu tiah kan ti hna le zaangfah kan nawl hna le cuticun ruak te zong cu thlanmual ahcun a rang khawh chung a ruak kuang sawhsawh te kha kan van i chia le cu dirhmun te ahcun kan dir i khate khan inn ah kan lawi le aa hliamkhuai tete zong cu an um maw ti kha kan van hlat tikah hliamkhuai zong cu um lo tein Bawipa nih a rak kan dawt le a voi hnihnak bom thlaktu ahcun pakhat te hmanh hliamkhuai um lo te khan kan him ti kha nan sinah van langhter ta khi ka van duhmi te kha si. Le cucaah cun kan dirhmun kan sining tete hi tu hi Falam peng i tuknak le i dohnak cu a fak chin lengmang i vanlawng zong cu tu le tu hi a ra. Telegram in thawng cu kan i thanh he chati au peng le khati khan ramtang ah khan zaam peng ka si. Khati khan mui lai te zong khin zanriah zong ei manh lo rawl zong chum manh lo in khin vanlawng a ra ai ti khan cun ramtang lawng te khin te si le khuachung zong ah hin ahohmanh zan zong ah a hngak ngam zong khi kan um lo. Nikhat ah voi ruk voi sarih hi cu kan zaam peng le nu le ngakchia bang cu ti hal rawl ṭam tein ramtang te cun kan chiah hna i nih dawr ong kho zong um hlah, din le ei zong i phurh zong um hlah. Khati te khan busik lak te ah fale nau le pawl tete kan nupi le fale pawl cu rethei ngai in khin an um i bawk te zong va sual zong khi um lo, a cung te va cih zong khi um lo le mah chawl lak te ahcun khati khan pher i phah i khati kha rilh cio te kha si le i zahan zan tiang zong kha khuachung ah a hngak ngam cu ho hmanh kan um bak lo. Ramlak lawng te kan um i upa lungfim tete le a dik cak deuh mi tete lawng kha kha a hlum mi te kha kan si i khatlei khatlei ah a kan hram kautu tete khuaching chan in hei ti bantuk vanzang tlang lei hei ti bantuk le khatlei khatlei khan hram kautu tete hna kha khual hna kan nei pah lengmang i kha bantuk tete i zohkhenhnak le rak i ṭhutpinak tete zong khi cheukhat tete khi cu khati khan kan um i pachung kha kan hlumh ngamnak te kha si le nihin ni tiang hi ram dang ah kan vialte kan nupi le vialte zong khati khan ramdang te khan khua kan sa dih ko hna. Tu le tu hi vanlawng cu ra peng ko i pei paoh khi cu kan zaam peng ko cu dir cun asile in khuacimui i kan caan te ah ong nan rianṭuan te hramkauhnak tete kan hin nan cungah hin kan i lawm taktak ti kha van chim ta khi ka van duhmi te kha si. Le pakhat te update van tuah ṭhan ta ka van duhmi te kha cu Biak Cung Hu kha nizan ah khan update kha an van tuah ma tuah lo dak kha kha a khuk leng kha a pelh i lenglang in a hma kha a langh lo tikah a nu le pa nih khan ṭihbual ah an zampi mi te kha si. Le ṭihbual in a thawng kan van tikah khan a khuk leng kha a pelh e ti kha si. A leng ah cun a lang ti lo a hma cu. Le cun Sama Bawi Cin Ṭial hi aa hliam ve mi te kha si. Le anih zong kha a khuk leng kha a pelh ve ṭhiamṭhiam. le khakha kan kan van theih khawh deuh lomi te kha si. Cun kum 80 a simi upa nutar kan neihmi Iang Bil kan timi hi anih hi bom tlaknak kam deuh i veng ah khin a lam naih deuh i kha an inn kha si le ṭhutdan cung i mah te a ṭhumi te kha khati khan bom nih khan a van thlak le ṭhutdan cung khan le a taitang hi a zeng bak le khakha ahohmanh nih a ruah awk khi kan theih lomi te kha si. Zing ah update thar te kan van dong le a taitang a zeng le cawl bak lo in a um ti kha update thar kan kha si. Le cun inn a rawkmi tete kha a detail taktak in cun kan van thei kho lo i atu ah kan van theihmi tete kha cu private inn kha inn inn ruk kha a rawkmi te kha kan van hmuhmi te kha si. Cun kan electric kan mei kan electric tu kha cu rawk viar i chah viar le khakha mei lo te zong khin kan um i cun thlanghngak lian inn zong hi tuzing ceu in khan kan van theih i an bel le an kheng pawl vialte an vampang vialte tla dih le kha zong kha kan theih khawh lomi fale kha cu ṭihbual ah khan an zaam ve le an pa zong khi khua cu ai paruk kha a um le dasidor inn ruk ning te khan lak awk um lo te khan rawk dih e ti kha. An lai hi khua caan tete cun van ṭhik pah a tla pah i. Siseh. Uh, an lai van ṭha pah lo ca khan a neh hnu hna peh khawh ding si le kan van pehter ṭhan te lai i. Atu kha Pu Siang a min pastor ho, a ho kan ti lai a min van i ṭial ta ka van duh le chikat te. Reverend Ngun Iap a si. Oh. Believer Church Pastor si. Kanmah tlang khuami si ong. Si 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 keimah tu nih cun ka van theih cang. Si nihin ni tiang an dirhmun hi uh, vansang taktak an si rih an dirhmun i mipi nih kan hun theih i hi bantuk kan tonmi hi Chin miphun chungin Kale Kabaw area siseh cun kanmah Chin ram chungah siseh tampi kan ton cang. Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng, Thlanglei Laitlang ti bantuk te zongah kan tonmi tampi cun Kalay Kabaw zongah tampi kan tonmi thil kha an hun um cang hna i hi bantuk zawn tete ngaihchiatnak kan ton tikah hetchet tiah vaurawng tlang kan hun au i kha i zuan hnawh hna usih i bawm hna usih kan hun ti tikah hin khuami caah hin tampi an phurrit hi a chan tawnmi hna kan hmuh tikah khin kan i lawm taktak kan i lawm taktak le thi bantuk tein hihi kan chim voi hra kan i hammi si lo kan i thimmi si lo kan duh zong duh lo zongah kan cungah a tlung lai lo kan ti kho lo thaizing kip tu ah ka dang hmun dang zongah a si kho amah tlang khua lila zongah a si kho i chim awk a ṭha lomi thil a si i hihi bantuk caan tete kan ton caan ahcun Chin miphun kan i dawtnak Khrihfa thinlung put in kan i pehtlaihnak le kan i dawtnak miharsa bawmh harh zia le ngaih a chiami hna a ṭap ai hrammi hna hnemh a herh zia kha biakinn ah zing fatin zarh fatin te aa cawnpiakmi Khrihfa kan si caah hihi cu zeitik hmanh ah Chin miphun i kan thinlung chungah a thi lo dingmi a si. Cucaah cun a ngaih a chiami a ṭap ai hrammi hna kan pawngkam ah an um i an thawng kan theih tikah hin a ruat kho lo i a tuar kho lo i kut a samhmi tampi kan miphun chungah nan um i kan i lawm taktak. Hi bantuk tete kan ton caan ah hin thazaang chuah chin lengmang ko hna usih ti kha van chim ta ka duh i hika hin update kan van tuah deuh hlan te ah Sayaci kha ka van in sawm ta lai na line that lio te ah na siaherhmi te van chim ta la cu khawh in cun bia kan van peh ṭhan rih ko lai i nani nu kan van sawm te, te lai Austria Norway lei in. Eh siseh ka lawm tuk mawi kha. Zing thumnak tiang biachimnak caan ṭha na van ka pek ve caah hin lawmnak tampi ka ngei. Le pakhatnak ah zaangfah van nawl hna ka duhmi cu ka nu le ka pa hi kum ka nu kum 85 ka pa kum 90 si ve i khua an ngam lo caah khan kha bomb puah zan khan tlak Ṭihbual ah an zam ve tu hi Tlangkhua ka veh chel Ṭihbual ka va veh hna chel sile an tar tuk ve an dam lo caah khan atu hi Ṭihbual in ka van ṭhu i a kik tuk le puanpi ka van ei ko. Keimah zong he ni chuak rih lo Ṭihbual cu keimah zong ka dam sasai lo caah khan tihin puanpi ei buin ka ṭhu i van ka ngaithiam u timi kha van chim ta hmasa bik ka duhmi si. Cun van peh rih ka duhmi cu tu hi kha bom a tlak lio i aa telmi Pu Leng Ceu kan timi pa kha tu hi ka sinah um i amah nih a hmuh a tonmi le a sining vialte kha tam deuh in van nan ruah hna lai i kei tu cu tlawmpal te lawng in chim ka van zuam lai caan sau lai caah khan ya hmasa bik ah ka siangngakchia le ka samah te paruk an i tel caah khan anmah kong kha tlawmpal te van chim ta ka duh. I a cheu nih nih kan mawhchiat dingmi cu ziah tluk bom thlak lengmang ah hin sianginn ah hin sianginn an kai ko hnga timi kha tampi a kan mawhchiatmi tampi nan um lai. Hi kong ah hin kan i ralring ngai ve kanmah zong kha January thla thawhka te ah khan siangngakchia nulepa kha meeting kan tuah hna i khuabawi inn ah khuabawi pa he a zei si poah ah hi kan ralkap kan Min Aung Hlaing hi a sual tuk caah nan fale hi sianginn kai nan ṭih maw siloah khuachung kai dah nan duh tiah meeting kan tuah hna i nulepa nih bia an chahmi cu khuachung kai hi cu inn zong a har khung ṭhutdan te hna va ṭhial zong a har caan zong a si kho lo cun siangngakchia zong kha an thinlung a cawlcang deuh lai caah khan Pathian nih a kan zaangfah ko lai sianginn tu kan kai piak ko tiah an ti ruangah khan anmah nulepa biachahnak tein sianginn ah kum dong tiang te cu kai ko ne si tiah biachahnak an neihmi tein sianginn ah kan kaimi a si. A theimi vialte nih saza te nih sianginn kan kaipi mi hna hi khuachung nulepa siangngakchia nulepa nih an hnatlak tein biachahnak nei tein kan kaimi a si timi te kha nan van ka theihpiak dingah van chim ta ka duhmi a si. Cun nizan zing ah khan ka chim pah rua ka tel ka chim lo sual hnga maw? Kan sianginn kai ning le sining kha. Chun nazi 12 hlan deuh kha vanlawng a hong zuang kha si. Vanlawng a hong zuang ah hin arti ka keng tawn le artin thawngpang kan theih khan ka thanh hna i keimah zong a rang khawh chun khan darkhing ka tum si le rang taktak darkhing ka tum ahcun inn tang a ngamh mi nih inn tang ah zam u kan siang he dot hnih si tikah khan ṭaih in dot hnih si ramlak a ngamh mi nih ramlak a zam u tiah khan ka ti tawn hna sile vanlawng a hong ra tiah khan darkhing zong ka tum manh ti lo arti ka keng ti lo le ka thei lo amah tu nih khan theih hmasat le kei zong kha rang khawh chung inn tang ah khan ka ṭum ve cu a cheu kha inn tang um manh na inn cung um na ramlak a zam hna khan si tlawmpal kan van um ah khan vanlawng a kal cang ee ti kha a vang si. Keimah zong cu cungah ka hong kai i kei sazaci ka ṭuan pah daruan ka ṭuan pah le darkhing kha chunchuah darkhing kha ka van tum. A cu vial ahcun ka siangngakchia kha an chuak le kei zong kha cak nawn tein khin ka lawi le oi dang ahcun ani zan hna kha nikhat ni hna kha inn sami pa kha khuachung le kan inn hna hlat tikah khan chunchuah ah hin ka lawi huam tawn lo i ka va leng tawn hna le an lakphak hna an kawhra an ba hna ka va ei an i zan hna kha na kha zing tu kha cu Pathian nih a ka chimh ti phun khin ka ruat ve. Ka leng hna hnga maw ka ti nain a or tuk hna an ka ruah sual lai cu inn sami va leng lengmang cu tuchun cu lawi ko ning chun chu ah tiah ka ke tiang khan ka lawi ve le tlawmpal ah khan vanlawng a ra ti kha si kaw He cak nawn in ka tek le siangngakchia rual he a ṭim he cun hmai deuh kalmi he kan sianginn ṭhing kan phanh zawn ah khin va a ra van ti kha si le kan tek le minung 30 40 hrawng kha mi kawm tang ah kan lut manh keimah le kan sama pakhat le siangngakchia kha vial kha cu vial ta van thlak kha si timi te kha van chim ka duhmi si. Kan siangngakchia zong zeitin si ka thei lo ramlak an um zong ka thei lo hnung deuh an luai zong ka thei manh ve hna lo ka chuak ngam ti ve lo a thlak na sula tiah khan kan ruat ka siangngakchia kha kawm tang mi kha an ṭap dih sama tiang an ṭap dih kei zong kha mitthli ka ciah cang takhan ka um le tlawmpal ah khan khuachung mi kha nulepa kha an hong te ke cycle in takhan kan sim hlawm ning si Hi zat kan i hliamkhuai zong kha ka thei lo i a hnu ah ka van theihmi cu kan sazam ah Bawi Ṭial pakhat le siangngakchia panga kha an i hliamkhuai timi te tu kha kanmah sianginn lei in update kan van neihmi te si takhan kan um to ning a si timi te kha van chim ka duhmi si. I atu hi lolo se ṭihbual ah zahan zan ka hong ri ei tu zing hi ka um caah ṭihbual ah minung 40 hrawng a zammi kan si, aa dormi kan si. Nizan zong kha tlangkhua ka va tlung i tlangkhua zong ah cun khuachung ah mi an um tuk lo. Ramlak deuh ah khan khua an sa ko rih rua hna. I khatete khan kan ṭhut dir ning a si timi te kha kanmah le sianginn te sining kha van chim ta ka duhmi si. Keimah tu nih cun tampi chim loin hi ka pawng a ṭhumi pa a hmun ah aa tel vemi a luatmi pa nizan ah kan chim lengmang mi a kutdong aa hliam a hna zong a rawk dih kan timi pa kha tu hi ka pawng ah a ṭhu i a kehlei hna cu khua pakhat an thei lo. Tu hi bia ka ruah zong ah a ka thei thei sai lo i a orhlei lawng a theimi si. Amah nih a hmuhtonmi hna le an i hliam ning an thih ning kha van kan chim sehlaw ti kha amah tu ka van hoih ta lai. Pu Moi ka lawm tuk. Siseh kan i lawm sayapa. Amah amah ca ka van piak lai. Mm. A min kha ho na ti cu ka pa cu. Oh, Pu Liang Ceu si Liang Ceu kum 60 le kum ruk si Pu Liang Okay, Ceu. kan i lawm. Kan Mm. kan kan ti tuahtu pa si le amah kha an sinah telmi sa ah khan Kha tuzing caan ah vaurawng upa vialte hna nih biachimnak caanṭha na van ka pek caah nan cungah kai lawm. Bawipa nih thlaw in chuah hna seh. Amen. Kei cu hi nan ka hmuh le hi tluk in hin tar ka si cang, ka tar cang ko nain tlang khuapi khua chungah tituahtu ah an ka hmang i Aibuk lampi ah khan ci a rawk i cuka cu ti ka tuah i ka van tuah thlu. Ka van tuah thlu bak in khan innsa mi he kan i naih tuk le lam nga ruk te khan kan i hlat i phanchoh kan ding lai. Phanchoh ding ah van kan bawm van kan hrawng ve hi an kan ti le e sakhe tak ka ti le phanchoh cu lungdonh pakhat a um i Cuka lungdonh pakhat ah cun kan zaten kan ṭhu hna. Kan ṭhu ko hna le khate khan phancho cu kan ding hna le phancho khuat khat thawng kan van ding ah khin vanlawng cu a ra i kan dir le kan zaten kan zoh. Kha kan van zoh in khan Falam lei ah khan a liam. E Falam lei ah a liam ko hi zeihmanh ṭih awk um lo kan van ti. Cu tlawmpal ah cun thawngpang kan van theih ṭhan i e kha vanlawng aw si ko ṭung kan van ti vial ah cun a puak colh le zeiti i khua kan sak le zeiti i kan um zong kha kan i thei ti lo. Le kei hi Pathian nih a ka zaangfah i Pathian nih a ka umpi i kei kha bok bantuk bok lo bantuk in khan ka rak um. Ka lung hong fim i ka van ka van i cau tikah cun ka hmaika ah ruak pakhat ka van hmuh. Ka van chawnh lengmang cu ka van chawnh lengmang cu chawnh awk a ṭha ti lo. Cucun a lamkhat dan ah khan An min ka chim ko an min ka chim ko hna. E an min ka van chim hna lai. Pakhat te na van timi kha an min chim. E kha kha ka hmaika te i a ril hmasa cem ka hmuh hmasa cem mi kha a min ah Cung Cin Thawng si. Cung Cin Thawng a si i ka kawh lengmang i zeihmanh a thei ti lo. Cucun lamkhat denh ah khan ka vang kal ṭhan rih i a min ah Thang Ceu. Thang Ceu a si i a orhlei ke kha a bul, a kehlei ke kha a kiak. Kha ti khan a um ka kawh lengmang i ka chawnh lengmang i chawnh awk zong a ṭha ti fawn lo. Cucun lamkhat den ṭhiamṭhiam ah khan ral iap, pu ral iap kan timi kha a um i khalam tung kha cu a zeiti hmanh nih khan a ngah ti lo le ka kal tak. Le pakhat kha a cawl nolh lengmang le kha a cawl nolh lengmang mi pa kha ka kehlei i a ṭhumi pa a si. Ka kehlei ah khan a ṭhu i kha ti khan cawl lengmang ko ka nau kha na zei thla na khawng ka ti ka keng kha van zoh ta hnik a keng ka van zoh le kuan hma rumro a lu zong Hmm. Ṭha ṭhan ko lai an nih line kha ṭha ngai i an van ṭha ṭhan ko lai. Maw eh ṭha. Eh. Ṭha a van ṭha cang aw. Khati i a vang si tikah khan a cawlangmi pa kha ka van zuang hnawh ṭhan i kan puak lai le neihnak kan chiah lai tiah khan ka van ti le a kei tu kha keimah tein ka lawi ko lai kan hawile tu kha zeiti i an si zong theih a si lo caah kan hawile tu kha van zoh hna law van zohkhenh hna law tiah khan a ka ti e kha si khe tak seh ka ti a lawi kho lo a lawi kho lo i cuka inn ah pawng te ahcun kan ihter kan ihter le cu ahcun ka orhlei kam i a ṭhumi pa kha ka van hmuh ṭhan ka van hmuh ṭhan a tonak bak ah khan zeilo pa hnawh an ti le a min taktak kha cu pa hnawh a hei ti ko le a min fak taktak cu Cung Lian Thawng. Eh, a min taktak cu Cung Lian Thawng surua le kha kha Kawl lei kam ah khan a tomi pa a si i a tonak bak ah khan a tai a tanglei a tonak bak ah a tang. A tai a cunglei kha lamkhat den ah a vai hlonh. Le khati khan kan um tu ning cang a si. Cucun pakhat kha ka van zuang hnawh ṭhan nolh le hor bantuk ah khin pakhat kha a bok. A bawh bu in khan a um le a nung ko lai ka ti ka van zoh nolh le chawnh awk a ṭha ti lo. Chawnh awk a ṭhat ti lo caah khan kha ti khan cuka pawng ka phak bak ah khan a min ah khan Sui Cung a si. Cuka i hor pawng hor i bok mi cu Sui Cung. Cucun cu ka van zoh lio ah cun Vanram Lian Vanram Lian kha an inn saknak kawmtang lei in khan a hung chuak i kha ka nau na zei thleinak khawng tiah khan ka van hal ṭhan i a kei cu ka kut hi a si ko e ka zeizang ka khawng lo a ti a kut cu ka van zoh le zeimaw ti remh ṭhat awk hna ṭha hnga maw ka van ti ka van tawngh tham tikah cun a ruh kha a kiak cang a parh dih cang caah khan zeiti hmanh ti awk a ṭha ti lo a vun lawnglawng nih khan a awh le kha minung pakua kan si si kaw minung paruk minung panga an ruak kan hmuh cang hna aa hliammi pahnih kan hmuh hna pakhat siangbik pa hi a um lo inn neitu pa hi a um lo caah zeitin thla kan khuaka thla um hnga ti i ka van dothlat tikah cun a min ah Biak Kung a si le kha a kut aa hliammi pa Vanram Lian kan timi pa nih khan inncung khi van zoh hnik a ti le inncung ka van zoh cu datsi dawr inncung ka van zoh tikah cun amah Biak Kung lu kha a lu lawnglawng kha kan van hmuh. A lu lawnglawng kan van hmuh a tak dang kha cu khoika i a um le khoika i an si zong kha kan thei bak ti lo le kha a zeizei si poah ah tlangval pawl kawl hawl ko ne hna u a pawngkam hi kawl hna u law a ruh pel a tit pel hei ti bantuk tete nan hmuh zong a si le hmunkhat tiah kan chiah hna lai a dang tu hi cu a tlamtling bantuk ah an cang ko caah nan hmuhmi paoh kha amah biakkung ti le sa a si lai timi te kha thawng kan van thanh hna i an kawl i ke pe zakhat den hi ti bantuk pe za le 50 den hi ti bantuk tete hna khin a kut hi ti bantuk a ke hi ti bantuk hna khi an va hmuh an va char tikah khan kha tete in khan fun le tom le ruak kha sim le i hlawm khi a si. Le kei tu hi zeitik um zong cu ka va thei lo nain Pathian nih a ka umpi i midang zong cu a umpi hna lo ka tinak khi a si bak lo. Nain a hleice in Pathian nih a ka dawt. Pathian nih a ka umpi i kei tu kha cu ka kut ka lai bawi te kha kuan hma nih a tleuh te khin a ka tleuh i cucun ka kehlei hnakhaw hi ka kehlei lei i ka hoihmi a si ruangah ka kehlei hnakhaw nih hin zeihmanh nih atu tiangah hin a thei lo. Ṭio ah ka vai piah le ṭio ka vai piah zongah savuan pa nih a thi hna i a chuak maw ti hna kha a ka hal. Thi hna cu a chuak lo. Zeitihmanh khin a um lo, um cu tiah khan ka ti. Atu ah hin teh zeihmanh na thei lo maw? Ti thei hlah ka ti le a a dam ṭhan ko lai. Thi hnai tu a chuak lo ah khan cun a dam ṭhan lai. Bawmh aw a thang tukmi kha na hnacang an khenh tuk ruangah a si. Ra bak. Eh, ra ṭhan. Kha tikha savuan pa zong nih cun na ngaihchia hlah, a dam ṭhan lai. A ka ti le aw siseh siseh ka ti i ka kut tu kha cu an ṭawl an ṭawl i si an thuk i kha tikhan an ka tlungter mi ka si. Le keimah lawnglawng hi tlang khuapi ka chungah aa hliammi le a thimi vialte lakah keimah lawnglawng hi a luatmi ka si le cu vial cu ka theih tawk le ka chim khawh tawk a si. Kha nan cungah kai lawm. Mm. Pu Leng Ceu uh, Pathian nih nun khuasaunak in pe hram seh. Tuzaan ah thil sining na van kan chimh i si a ngaitu vialte ca an thil fawi a si lo hrimhrim in hi khaka hmunhma i a tuartu nanmah Laihlummi khuachungmi caah Oh, zeitluk in amen. nan dirhmun nan sining hi a harsat lai a fak lai timi hi cu khurkhuruahnak a ramleng lei hna i kan khurkhuruahnak nih cun a phan a phan ko lo kan ruahmi leng in tam tuk in nan sining hi harsatnak nan ton lai timi hmuh khawh a si. Hi a rak kan zohtu rak kan ngaitu tuzaan ah hika an biachimmi kan theih. Caan ṭha kan nei. Ngaih a chiami hna, a ṭap ai hrammi hna, hremhnak caan le bawmhchanh khawhnak caan dirhmun i kan dir vemi hi mi vanṭha kan si. Rak i tel cio hna usih. Update kan van ngai ta lai, update kan neih mi tete a um siah cun. I Pu Van nangmah hawi hlan ah ka van sawm lai. Hello. Uh, ka min cu chim hlah ti le an khua tu cu tlang lo si, Thlantlang i khua a rak sami an si. Cu nih cun dollar 100 cucu update ka tuah khawhmi si. Kan i lawm. Mawite na nei maw? I update van tuah pi a van tuah ding ka van nei rih lo hi ka pamawi. Okay. Susan Dr. Boy, nangmah ka van in sawm colh lai. Si, si update ka van tuah hlan te khan cu tunai kan pa Pu Leng Ceu a si ko lo mu cu. Si si Pu Leng Ceu. A taktak i a van tonmi a van chim tikah khan thinlung minung ruahnak thinlung neimi nih cun khi a celh hrim lo. Kha kha bantuk thil kha zan mangchia hmanh ah khin man a harmi khi si. Kha kha mithmuh le kut tong bak i na van tonmi kha kan van theih tikah khan ka tuar har ko i zeikhom siseh dothlennak cu si i kan ram kan miphun ning piin kha nan intuarnak vialte kha kan si khawh tawk in kan in hrawmpi hna i Pathian nih a nung a dam rihmi hna kha damtlinnak thluachuah he lam in hruai hna seh law ti tu kha a kenkip in thla zong an campiak hna i thazaang zong an pek hna. Kanmah Vaurawng team zong kan si khawh tawk tein hi nan temtuarmi ca hin ṭuang ah i phah in tihin tlangkhua atu i khuanu khuapa khuami hna nih nan tuarmi vialte mipi nih kan in ṭhutpi hna, kan in tuarpi hna, kan in hramh hna, kan in kauh hna, a thla kan in campiak hna timi langhternak te kha tui kan man hman cuahmah mi si le Pathian kut chung tu ah zeipaoh chan ko usih. Ti ba si. Uh, update kha uh, pa lei tu khan autu a hong lut chap mi tu khan ka van tuah lai i si update tuah ding hi uh, hi hi kan pa i tunai kan pa i a chimmi kha thei u selaw cu aho hmanh hi thei thlu viar selaw cu kan um sawsawh bal hnga hnga lo i zeitel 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 kan angki zal kan i kal kan i purh hnga i kan tangka bawm kan kau hnga i i zeitel cu thazaang kan chuah hrim ko hnga zohtu kan tlawm deuh ruang a si kho men. Kha caah khan a khua zong tling u sih. A minung pumpak cio zong hin i tuarpinak thazaang chuah cio hna u sih ti kha cu kan in sawm kan in nawl ko hna. Pu Zabil Lungler dollar 50, Van Sui Uk Thau dollar 100, Pu Heng Vung Hriangkhan dollar 50, Biak En Sang a si i En kha ka van thei thiam deuh lo le aman na ṭial ning te ko si lo Biak Nun Sang ma si hnga maw kai pal chaw zong si le Lok Lung khua si i Biak En Sang nih dollar 50 Par Chin a khua min a ṭial lo dollar 100 Biak Cung Lian Ruak khua dollar 50 Cung Lian Thawng My friend a ti i Cung Lian Thawng si an van kuatmi dollar 50 Chan Hre Khuabung nih dollar 50 Raltu Cinzah sin dollar 100 Pu Za Hnin Hrawng Vun sin dollar 100 Thawng Ṭha Cung Tlangte dollar 50 ka van chim cang dak maw kha kha ka pin kai chuat chual cang rak ra thiam nu law Salai Cung Lian Thawng Thau sin dollar 50 cucun El Shaddai Prayer Group tin si i Pi Thla Pen sin khan a rak lut i i Dallas ah khin Texas ah khin thlacam group an um i thlacam mi nih hin kan dothlennak ca a herh bik an tinak ka zawn poah ah hin an thlacamnak i thawhlawm an thawhmi te man an kan kuat tawn le varo zong an voi tampi an kan kuat ka dang ka dang zong an kuat hna lai tiah ka zumh. Tutan ah hin dollar 200 El Shaddai thlacam pu thlacam bu nih khan thlacam thla zong an cam piak hna. Cun an thawhlawm te zong kha dollar 200 an man an man an man kut an man hlut an man kuat. Kan i lawm tuk hringhran. Pu Ngun Hnin Thang Mawngtlang dollar 50 si kha tiang kha a dang kha cu ka van si ka thanh cang rua dah ka ti le kha vial kha si i kut a van samhmi thazaang a van chuahmi tuarpinak hnemhhramnak a van kan neihpiakmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha ka van chim ṭhan duh ko. Ka lawm Pu Mawi. Petu vialte nan cungah kan i lawm. Asicun Norway lei in nani nu na siaherhmi te chimnak caan ka van pek lai ka van in sawm ve. Pu Mawi ka lawm ka lawm zei ka chim lai ka ti. Ai ka dawtmi ka khup tel lawm cu. Ayo. Ayo. Ka lawm tuk zohchia ngai in ka van um. Ramthok tein khan tlang khua hla an van sak in khan ka ṭap lengmang le atu tiang ka bang lo. A tuar in ka tuar kho lo cu bantuk cu. Le rak ka ngaithiam ko u mizapi hmai ah zohchia in ka um sual ahcun timi kha chim ka duh. Cun vaurawng pawl nan cungah lunglawmhnak tampi. tampi ka nei. Nanmah thawng in hin mi vialte hi a harsa mi le lei le ba he khua a sa dingmi vialte a zaw a fakmi tampi ke lo kut lo i a ummi vialte nanmah thawng in nanmah tlangaunak thawng in nan bia kha Pathian nih thlaw a chuah le mipi sinah Nan bia kha Pathian nih thlaw a chuah le mipi lungthin chungah rian a ṭuan le cu hlan kum li kum nga chung vialte zong nan rianṭuannak Bawipa nih lam aan hruai hna. Kan kan i lawm tuk, ka lawm tuk hringhran keimah a ne zong in hika hin a luan ciami kum li ah nanmah sinah van ralvengnak in tlang ka rak au bal ve. A luan ciami kum li hrawng ah khan si rua tiah ka ruah. Dah Pathian nih nan tuah nan sannak, nan i hmuhfeknak, nan nan zeizong vialte nan caan pekmi vialte nan retheihnak vialte Pathian nih in cham dih ko hna seh. Kannih nih zeihmanh kannih nih ti piak khomi kan nei lo. A caan ahcun khurkhua ka ruat ahhin nanmah hi phun hnih in hin phun hnih in hin kan tahchunh tawn hna. Thil phun hnih in a caan ahcun tiva kam i a kheumi thingkung bantukin hin kan tahchunh ṭheo hna. A caan ahcun Caesar Bible ca chung i Caesar Caesar thingkung pi timi Caesar thingkung timi bantukin khan kan tahchunh ṭheo hna. Nan har le nan fetnak le mifi nan inglak nan tuar nan harnak vialte zong zeihmanh khawngdeng lo le tluril lo in Bawipa nih an zohkhenh hna i tuni tiang hi tlu lo tein dam tein mi har bawmh dingah mi zohkhenh dingah nan dir zungzal caah khan lunglawmhnak tampi ka nei. Ka thluak khi atu ah hin a vai vuan viar a vai vuan dih. Zeiti i bia lu ka thok lai le biataw ka thok lai zong hi ka thei lo. Lawmhnak bia chim ko lo cu timi kha van chim ka duh. Cun cun nanmah tlangaunak thawng zong in mipi vialte vawlei killi a ummi mipi hna ka miphun ka hawi vialte hna ka Lai miphun hawi nanmah Vaurawng tlangaunak le khuakhangnak thawngin hitihin kannih khua hi tluk i harsatnak le ngaihchiatnak vansannak kan tong lio zongah kan tong caan ah hiti te hin kutsamhmi pahnih pakhat tete atu ahcun zan thumnak si le nan hong tam ngai cang tin ka hmu le ka lawm tuk. Nan dihlak te cungah Bawipa Pathian nih a let thongkhat in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hika keimah ka umnak Norway zong ah hin Pual nih ka, ka, ka phone number te kha a rak ṭial le keimah umnak te zong ah hin minung pali panga paruk hrawng nih cun vai ah tlangkhua ngaihchiat pinak ah timi kha an van thawh le an van thawh le kha zong kha ka lawm tuk. Norway ummi ka hawikom hna ka ka sahlawh hna nan zate cung zong ah khan ka lawm tuk. Cun ka theih hngalh bal lomi a ken kip lo vawlei cung paohpaoh ummi nan zate cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nan kan dawtnak hi kan philh lai lo. Kan kannih a cham khotu zong kan si fawn lo. Kannih tlangkhua nih cun natein kan biakmi kan Pathian nih a theih ko. Bawipa Pathian nih a let thongkhat in thla bai thluachuah in pe hna seh timi kha van chim ka duh. Nupi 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 biachim in ka van ka chim ko le kei cu nu nu cu ka si le nu le ngakchia biachim in cun ka van chim ko le ṭah pah onh pah nih pah rak pah kei cu takha ummi ka si le ka palh sualnak le ka tlamtlingnak um lo ah cu a um ahcun Bawipa Pathian min khan hong ka ngaithiam mu timi kha chim ka duh. Cun ka khuami bai tlawmpal te biacah ka van duhmi hna ka khuami ka dawt tukmi ka khuami nan harsatnak le nan lungretheihnak le nan nan retheihnak nan thinphang nan thlalaunak nan thih nan lohnak vialte kha vai kan theih dih. Vawlei pumpi ummi Laimi Chin miphun nih kan theih dih. Kan in tuarpi tuk hna, an in tuarpi tuk cio hna timi kha vai chim ka duh. Nan thlalau le nan thaphang lung lengmang i ruak nan i humh i vai ruak ramlak in nan zampi mi te hna nan ṭah nan onhnak le nan nan lungretheihnak nan tlik nan zamnak vialte kha ka rak in hmuh dih hna. Ka thinlung hi mei bang a tuar in hin ka tuar kho lo. Ka dawtmi ka. ka, ka khuami Naufam Sung Susung Bawi Ṭha Ceu nu Thang Hnin Uk nu Pa Siang nu Cung Chin Thawng nupi na min ka van char thiam lo. Pa Hnawh nupi Sui Hnem Ekitin nan nan duhlak nan duh lo cukmak mi nuhmei nan si cang. Nan i tinh bal lomi, nan ruah bal lomi. Aho me kan ṭah deuh hnga ti awk nan i theih lo. Ka pa ma ka ṭah lai, ka pasal ma ka ṭah lai, ka fa pasal ma ka ṭah lai tiah ṭah awk nan i theih lo. Ayu, a pa ning hi ka cal lo. Nan numei fak ruangmang mu ka thin nan i tinh lo ning ti in ka dawt le. Bawipa tu nin hnem ko hna seh mu. Khuapi vantlang kan um. Nan thinphang hlah u zeitik hmanh ah kan in dirkamh zungzal ko hna lai timi kha chim ka duh. Ayo chim lengmang ahcun a dih lai lo le hong ka ngaithiam ko za ko seh ka lawm tuk pa mawi. Elo elo nani nu kha si ah na mawh lo na mawh lo hika hmunhma i na ngaihchiatnak na van langhter i na mitthli tla i na ṭahmi zong kha damnak si i a poi hrimhrim lo poi lo ti kha vei ah zeihmanh ningzah awk zong um lo hika hmunhma i na ṭahmi hmanh kha na diremhnak si ṭha tuk. Siseh, cuti si ahcun hika hin Pu Biak Hnin kha ka van sawm colh ta lai i kan caan hman ning ah khan cu khawh cun kanmah Vaurawng lei zong siseh dang tete in update zong a kan van tuah ṭhan lai. I Pu Biak Hnin nangmah kha ka van in sawm ta. Kaa lawm tuk. Caan a ka petu nan dihlak cungah kei ka min hi Biak Hnin si. Australia tlangkhua chungkhar ah hruaitu pakhat dirhmun a dirmi ka si ti kha van chim ka duh. Kan ngaih a chiat lio, kan mitthli tlak lio, kan ṭah kan aihram cuahmah lio caan ah kan aihramnak aw a theimi a van kan zuang hnawhtu Vaurawng nan dihlak siseh, hmun kip ah a ummi Lai miphun lawng si loin a kan bawmchan i thla a kan campiak i phaisa in a kan hnemtu lamkip in a kan hnemtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha a tawi zawng camin lawmhnak bia ka van chim duh. Tutan ah kan ngaihchiat tukmi pakhat cu um, Min Aung Hlaing nih hin ralkap cu a doh ding si ko ka ti. Um, a dotu, a huatu hei ti bantuk pawl hriamnam aa put vemi cu a do ding si ko. Zei ruang ah dah tlangkhuah raltuknak zong um bal lomi ralkap zong uh, Kawl ralkap zong a lut bal lo i mah te um komi cu pin lei ah seng ngelcel le sazung ngelcel hen um, a sual lomi ngakchia tete um, nupi fate cawm ruah ah rian a ṭuanmi minung tete hi an nunnak kawl in hitihin vanlawng bom a thlak hnga aw ze Min Aung Hlaing hi hiti a sual hnga ti khi pakhat te ka ruat. Atu siang bik pan ti lengmang mi Pu Biak Kong hi kum 80 si cang. Um, kum 80 minung kha an tar ngaingai. Atu leng ceu kha a tar ning nan van hmuh le kum 60 le te ti te lawng si kha tluk in a tar. Pu Ral Iap hi kum 70 le kum ruk si le a tar ngaingai. Kanmah tlang khua kan um lio hmanh hin a tar ngaingai cangmi si. Cu tluk i a tar cangmi nih aw nupi le fate ruah ka ti. Harsatnak an van i hnek. Hmailei kong tampi an van ruat ve. An hawile le tin inn an sak lio ah tuah Liang Ceu Pu Liang Ceu nih a chim bantukin lungdonh cung te basawng an tlorh ṭi hna. Capo ma an saih ṭi hna ma hmailei kong chungkhar kong dah an ruah ṭi hna ma kan ram kong ma an ceih ma thil pakhat khat ceih in nuam chial ma tein khua an sa lio. Cu lio ah ruah lo pin zei sualnak a ngei lomi mah tein a sa cuahmah komi bomb a van thlak. Siangngakchia tampi a hei hliamh hna. Dawtmi fanu fapa he lungduh bia an van i ruah manh ti lo. Dawtmi thaisung hna he lungduh bia an i ruah manh ti lo. Nuamchian ma leng cim hlan ah hitin mual an kan liam tak khi van ruah piak ah khin ah annih cah cun nunchan um lo hlah maw an chungkhar cah khin ti bantukin vawlei hi zeitluk dah a muih ti tluk tiang khin kan ruah piak hna. Kan lung a fak. Cu lio caan ah um, atu an van chim lengmang bantukin semmawng ngakchia zong nih ṭah ai hram lengmang buin um, a hlan ahcun ngakchia an ṭah caan ah ṭap hlah mithla mithlan an seh lai ti bantukin kan rak ti tawn hna. Ṭap hlah vompi a ra lai ti bantukin kan rak chingchoh tawn hna. Atu lio caan ahcun kha ramlak i an van zam caan ah ṭap hlah vanlawng a zuang khi an ti ahcun ngakchia hmanh ṭap ngam loin cu tluk in kan ṭih Min Aung Hlaing hi khua ummi vokte arte tiang nih simtu ngei lo zohkhenhtu ngei loin anmah te lawng ṭihphannak in khua chungah an tlong an leng hna. Khua chung a ngeitu zei sualnak a tuah lomi tarnu tarpa a zaw a fakmi tete zong mah te a kal kho lomi zong kan i cawi kan i thlir hna. Khua hmanh a si lomi ramtang ah thingkung lianpi tang ah vate kam ah ti bantukin chun hmanh an mei kau ngam huaha lo kan mei khun hmuh lai tiin rawl tlam tihar tuar in an umnak tete an tem an tuarnak tete ka ruah khin ka nunnak a fak ngai. Keimah ka nu lila zong hiti bantukin ralzamnak ruangah kanmah khua chung te hmanh ah a nunnak liam loin ralzamnak in a nunnak a kan liam tak lio caan ah khin khi kan nunnak khi a fak khun. Hiti bantukin Min Aung Hlaing nih sualnak a ngei lomi tete a kan tuah ka ti. Pawṭa a caan ah pawṭa kan phurhter sual a hlan lio caan kan ruah ah a sual lomi ngaknu tete pasal nei cia zong siah an duh paoh nan sualpi hna. Khuami nih kan i bochan tukmi hna, khua uktu dingah kan thimmi hna, khua bawi tete hna an duh paoh nan kan vuak piak, an kan thah piak, an kan hrem piak hna. Vokte arte har lengmang tete kan i zuatmi hna an duh paoh an ral an kah men. Anmah raltuknak lila kanmah kha an thil an kan phurhter, an raltuknak hmun an kan zulhter, kan kal khawh lo sile an kan thah meithal an kan kah men. Cuti a kan tuahtu duh paoh a kan tuahtu Min Aung Hlaing a nunnak ka ruah tikah khin tulio kan tonmi kan kan khua kan tonmi he khin kan nunnak a fak. Kan atu i kahnak ruangah kan hnunglei ah kan nau le kum thong hnih kum 20 le kum hnih ah pathum nih an kan liam tak Tlangkhua khua chungin. An liam hlan te ah hin kan rak i chawn. Phone balance hna ka rak thun piak hna le phone balance hna an rak nei lo le cucun kan rak i chawn lengmang keimah kan nau le taktak ka siangngakchia taktak khi an si caah kan i daw ngai hna. Tunai ka chim bantuk khuami pawl kha an zaam dih. Kan khua kam te kahnak um caah an ṭih tuk le an zaam dih. Pakha hohmanh an um lo cu lio cun kan nau le minung hlei pahra leng kai hrawng kha an rak um. Cu kan i chawnh lio cu ubiak kan celh lo ee tarnu tarpa simong ngakchia ṭah ai hram bun an zaam khatlei khatlei kan i hro kan i rak hna ra zok hme ra zok hme kan i ti hna kan i hnuak kan i nam hna thinphang thlalau in lungtur kan nei viar kan taksa dam lonak hna kan hin kan lung dam lonak kha fak deuh cu tluk in cun kan temtuar i hi kan khua chungah ho mi zeihmanh an um ti lo hi zoh hmanh hi an ka til an ka piah dih a king tuk ning hi zoh hmanh hi hiti a kan tuahtu Min Aung Hlaing hi kan bang awk ṭha lo kan doh ve lo awk ṭha lo kan lungfah hi kan celh hrimhrim lo e an ka ti lengmang le aw nan sala hi nan mawh bak lo e nan mawh lo nan mawh lo nain aw ralring tein um law nanmah tu kha tiah khan kan van i chawn cu a thaizing kip tu hrawng ah cun kan nau le tete nih cun an van kan liam tak kan lungfah i kan celh lo kan khua nih hin tutan ngaihchiatnak he kan tuar ngaingai. Cu pinah tutan dothlennak zong hi kan tuar ngaingai. A hlan lio ah Uk Lian Thang nih a kan liam tak, cu hnu ah minung pathum nih 22 ah kan liam tak. Atu ah hiti van si tikah khin kan ngaihchia tuk. Cu tluk i kan ngaihchiat lio ah a kan tuarpitu nan zate cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh ka lawm. Mm. Kan i lawm, kan i lawm, Pu Biak Hnin. Ah, si, ah, khuami, ramchung he ramleng he a ummi kha tlangkhua khuami cah cun tulio cu ah, chimmui a tlun bantuk kha si ko lai. Khatlei khatlei ho hmanh nan mawh cio hrimhrim lo. Sinain nan tha chia hrim hlah u. Ni ni khat ah caan ṭha caan rem kan hmu ṭhan ko lai. Asiahcun hika hin kanmah Vaurawng lei in Mawite ka van sawm lai i na siaherhmi tete van chim duhmi tete kha chimnak caan van si ve rih seh law Mawite kan sawm. Siseh kei lung ka mawi. Uh, lungduh bia ka van chim hlan te ah khan hika na kan update pakhat te van tuah ta ka duh. Uh, tuzan ah uh, tlang khua turpinak ah kanak lei hin Canada lei in Pu Ngun Mang Lian chungkhar a Laitlang ah khua lei tak nih kut a van samh. Mah te kha update te kha van tuah ta ka duh. E, uh, update van ka van tuah duh i hnu i ka van chim duhmi he nan chimmi ah khan a van tling dih ko sinain tlawmpal te van chim ka duhmi belte kha cu kana a zei dangdang kha cu van chim ti lo tu in hika ah khan kut a rak samhmi turpinak ah thinlung a pemi chawva a pemi cungah khan lunglawmhnak tlawmpal te kha van chim kha kan ṭhim aiawh zong khan van chim ta kha ka van duh. Minung he kan dam lio le kan ṭhawn lio ahhin cun minung khi ai herh lomi khi kan lo. Asinain ngaihchiatnak kan van ton ahhin kan minung hawi lo taktak hin cun kan rak nung kho lo timi khi fiang khun khin a lang. I tu caan zong ahhin tlangkhua nih hiti bantuk in kan chunmang hmanh ahhin hi bantuk harsatnak le hi bantuk thihlonak hi kan tong la timi hi kan thinlung pelte hmanh ah khan a um la ti hi ka ruat tuk theng lo. Atu kannih lebang ngakchia lebang mino deuh lebang nih hin cun hi bantuk pawl zong hi kan hei ruat tukmi le kan thinlung chung zong khin a um tukmi khi si lo. Asinatein ca kan hei cawnnak lawng khin an bia hna ah 88 uprising kong hna kha kan hei theih le atu hi kan a tak in kan ton dingmi le kan hmuh dingmi cu hi bantuk thilri hna hi kan va tong te la le hi bantuk dirhmun hna hin kan va dir te la timi khi lungthli pal hmanh khi ruahmi khi si lo. Asinatein atu cu kan ram sining cu kan theih dihmi khi si ko. Tuzan zong hi bantuk in tlangkhua nih Oikhat thi ah te minung tampi tam nawnpi in ti bantukin liamnak le tuarnak zong hi kan van tong. Cu, cu chungah cun khua a sami, caan a hmangmi kan si i kanmah Laiphung te ah ka uar tukmi cu zeidah a si tiah cun hi bantuk harsatnak kan ton tikah pakhat le pakhat kan i zohkhenhnak le thinlung kan i hrawmhṭinak te he ai dawh tuk tiah in ka ruah i cu thinlung te nan ruahmi nan ngeihmi thawngin Kanak hin mipi hna atu zong a caan thumnak tlangkhua tuarpinak kan van tuahmi chung zong ah hin donglo cate in kanmah le kan ti khawh tawk cio tein kut nan van samhnak cungah hin kan i lawm tuk timi tu kha van chim kha ka duh ko. A ruang cu nanmah thawng in nihin ni ah hin inn a nei lo dingmi, kut a nei lo dingmi, chawva tampi ti in ai thlop dingmi lungretheih in a um dingmi hi nanmah thawng hrimhrim in nihin ni caan ah hin harsatnak kan ton chung siseh lungrefahnak lungretheihnak kan tonnak chung hin tampi khi nanmah thawng khin ṭhawnnak khi an van hmu ṭhan lung khi zei ka ti a thar khin ṭhawnnak khi an van anmah le anmah zong an van hnemh ding khi a van ṭhawng deuh i cu vialte cu nanmah mipi thawng in a si ko timi te tu kha van chim ta ka duh le bantuk in kan ram cu kan van theih bantukin hi a kal cuahmah ko la kal cuahmah mi chungah khan kannih zong nih khan rian kan ngeih cio zong kha kan nan philh lo kan philh lo cio i nihin ni caan zong ah siseh kan van chuak ṭhan i zeipaoh kan tuahnak ah hin i bawmhchanh kha a haumi kha kan si caah tuzaan zong ah siseh nan van i bawm nan van kan bawmhchanhnak nan kan ṭhutpinak ngaihchiatnak ka tuarmi nan tuarpinak cung tuah khan kan i lawm tuk. Bawipa tu nih nan lio hiumi vialte cung tuah a let tampi tu in van hnangamnak siseh taksa damnak in lam in hruai ko hna seh timi kha mipi kut a thomi tuarnak a kan hrawmtu cungah khan van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Kan i lawm Mawite kan i lawm tuk. Siseh asiahcun kan caan kan van peh thluahmah lai i update kan van neih khawhmi te um maw Pu Van nangmah ka van hal ta. Kan ei ti lo hi. Te Dr. Boy seh. Si si. Uh, Mawite kha ci na man chimi kha a ṭha tuk ko i nang hi mino le kap ah CYO le zong khin hruaitu pakhat na si i Hi bantukin uh, kan miphun huap bakin kan tonmi kongkau ah hin mino le kap nih hin uh, thazaang hi thazaang chuahnak thinlung ruahnak thinlung lei siseh cucun ngeihchiah chawva lei zong siseh mah hi um khawhnak hnga ding lam hi um kho seh ti zong khi kan hei duh ngai le hi chim pah rel pah lo khan cun mino le hi cu an hei theih khawh lo tikah khin hei hei si kho seh cu a donghnak lei kam ah khan short message te khi atu na chimmi pawl te kha mirang holh zong kan kan chim piak lo ti zong khi kei pumpak kin mu a si kho dak maw a si khawh lo cu poi lo a si khawh ahcun ti ti kha van van in tial ta khi ka van in duh ngai a si khawh lo cu poi lo a si khawh ahcun hei ti bia Zeicahtiah cu atu ah hin hi dothlennak zong hi a tuarmi khi a lung a thinlung ummi lawng nih dothlennak nainganyi a seh unsami lawng nih ṭawhlanyi a seh unsami lawng nih tuah ding tiah khan cun dothlennak tuah ding si lo kan tei lai lo ti kha zakhat caw zakhat a fiang. Kan mipi kan dihlak tein mah rian ruah ruah i kan cawl cio lawngah dothlennak kan tei lai ti a fiang. Cucun dothlennak kan rak thawk tikah lio ah khan hi le bang cu February thla nikhat zan i ana rak ting lio ah khan biazai pakhat te zong ka rak ṭial i zeihme kan lawh te lai mah hihi kan ram kan miphun nih hin a hram thawk in maw a tuar ṭhan ne lai ti khi ka rak ruat i atu i kan van ton taktak tikah khin kan ka rak ruahnak let a let a let nga a let ruk khin kan tuar kan tuar cang i a caan zong a sau cang le atu hi dirhmun kan phan le atu zong hi tlangkhua dirhmun hi tluk fak kan tuar i i thinlung kekkuai dih a theimi paohpaoh kan thinlung kekkuai dih zeiti zeiti Pathian dah ti lo va hlam ding vai bochan ding va auh ding kan nei lo nei lo tluk kan dirhmun kan phan hi pin zong ah hin zeiti zei zei paoh khi a tuar kho rih dingmi a khua khua in Ki tlang khua lila zong nih tuar ṭhan kho rih dingmi si. Ka dang khua cio zong zong hi atu kan dirhmun cu mah kha dirhmun kan si ko rih tikah hin hi ruah deuh ruah ngai ngai hi kan hau cang. I ralrin thiam ngai ngai zong kan hau cang. Tunai kan pa in van chim bantuk in mah le khua cio ah i ralrin i peknak le warning i peknak le i ralrinnak a phun phun khan a kenkip khin mah le khua cio zong seh mah le peng mah le tlang mah le zawn cio khan i ralrinnak phunphun khi kan neih cio hrimhrim zong khi a hau cang i uh, hi uh, kan kan tuar dingmi pawl hi kan tuar zia ani khi kan a tuar zia kan thiam deuh nak hnga ding le kan tuar a niam deuh nak hnga ding lam hi kan rak i kawl pah chung cio khi a hau hrimhrim ko cang. Thlachiat ruat lomi khuachia bantuk i a cawl a cangmi thah duh le hrawh duh le fir duh ah uh, ti i Bible ca cung kan hmuh bantukin a cawl a cangmi i khuachia sin i thla a cam i raithawinak a tuahmi hna nih uh, an cawlcangh ning hi kan i zumtu Khrihfa mi hna Pathian ai bochanmi hna anih hin uh, thlacamnak lawng cun a si kho bak ti lo. Cucaah cun biatak tein uh, kan cawl hi tiang kan tor kan ton cang kan cawl lawlaw kan cawl taktak cio hi a hau timi hi a van fiang ngai cang le uh, hi te mah kha te kha ka lung um bia te kha uh, van chim ta ka duh i atu ah hi bantuk kan tuarmi zong hi kan dihlak tein i, i hrawm dih hna u sih. Cucun ram le miphun ca i herhnak zawn ah thazaang chuah a herhnak zawn ah khin biatak tein vaurong zun thil timi cu kan ṭah kan mitthli vialte le kan tuarmi vialte a lak hrimhrim hlah seh timi sehchih bu i hram a rak i thokmi kan si. Zun thil timi cu kan tuarmi hi teinak teinak thazaang ah hmang usih timi kha a rak si bantukin tuar sawsawh hlah usih timi kha a si le mah kha kha te khan a tuar zong hi tuar caan phak ah i tuarpi dih hna usih. Cucun a herh caan ah khan bawmh a herh caan ah khan chet tiah thazaang chuahṭi hna usih law cuticun hi dothlennak hi ah hin ai sai lo bantuk ai tel lo bantuk um loin kan i tel dih ka rian hrimhrim a si ve ka thazaang ka chuah ve hrim a si ve herh caan ah ka chim ve ka rel ve kai tel ve ka kal ve a hau timi lungput khi kan put cio ko lo ahcun kan tuar a fak chin lengmang lai i kan i hnem cawk lai lo kan i hlam cawk lai lo cucaah cun kha bantuk thinlung kha nei kho hna usih ti te kha ka lung um bia te ka van tenh ta le update kha ka van tuah lai. Van hruai sinin a khua khua na van ṭial lo le dollar 200 si ngaihchiatnak hmanh siseh law thazaang chuah men an kan i lawm tuk. Pu Sui Bik Thang family dollar 100 tlangkhua ṭhutpinak caah cun Hrang Iap Pu Hrang Iap Thang Rulbu sin dollar 100 Pu Tha Cung te chungkhar family Lungding sin dollar 100 Thang Lian family Hriangkhan sinin dollar 100 Hmun Lian Khualam sin dollar 60 Pi Ngun Tiak Tikir sinin dollar 50 Tutan ah hin tikir hna hi ka lung chung ka van hlam ngai le tikir a lang rih lo ka ti le Pi Ngun Tiak tikir dollar 50 na van chuah mi zong ah khan tikur khua ka lung chung ka van hlam pah min si dah khan nan min ai ṭial rih lo ka ti le ka di lawm tuk hran Pi Ngun Tiak thazaang ka van chuah peng mi si vanlawng a hram thok tein cun Pengthang Vanzang dollar 100 Tlangkhua ṭhutpinak caah Tlir Hnin Thang Thinghual ka cu ka chim cang rua dah ka ti dollar 50 kha vial kha update thar a van lut chapmi si le thazaang a chuah kut a van samhmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti te kha ka van chim khawh mi seh pungbawi kai lawm. Kan i lawm tuk. Cun kan van peh rih lai Heli kha ka van in sawm lai i bia bia he hla he na van peh khawh nangmah caan van si ta rih seh. E siseh, Pu Mawi ka lawm, hla ka vun sa colh ko lai i. Thisen au aw timi hla si lai. Bawipa kan ram caah nunnak zeizat dah pek rih a herh lai e kan tuar kho lo kan ruat kho lo Bawipa fanu fapa thisen le nun liam zo ah kan dirpi cang law kan lei ah a ṭang Pathian a bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim chung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan tuar kho lo kan ram hmailei te chin fapar chan hei chon zawn ah nun nih celh lo kan zaangfah ko Bawipa thinlung a kuai kan ram hi a rawk lan lai kan siang hrim lo e na za kan chan ko cang mu A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan ram dam lai ṭhat lai ka cuanh zawn ah lianngan Pathian ka thangṭhat. Siseh zeican a ro rih lai tiin ruahchannak he kan ram ca thlaza ka cam. Bawipa khuakhan hi theithiam a har hringhran e. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa nangmah lawng hi kan in bochan ko e. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan i lawm tuk Heli. Zan fate in zan thum pe in hla na kan sak piak khawh na kan tel na kan ṭhutpi khawh i kan i lawm taktak. Mizoram India lei zingka thawhka i hlasak a fawi lo ning kha kan theih mi kha si. Kan i lawm taktak si na cungah Pathian nih in hmang chin seh kan ram le kan miphun ca. Asiahcun Pu Van ka van in sawm lai i caan tawite na siaherhmi van hmang law cucun update a donghnak update Australia lei i kut an hon samhmi te total kha na van kan chimh pah khawh ding in ka van in sawm pah chih. Hello siseh. Australia lei in zan thum kan aumi chungah kut a samhtu a dihlak in dollar 1950 a si. Si. Hi bantukin ngaihchiatnak ah kutput te he Laiphung kan sining tein kutput te he ngaihchiat pinak a langhtu a a langhtertu kan miphun nan dihlak cungah kan i lawm tuk. I tawi tein chim ka duhmi cu nihin ah hitihin kan tong, cu hlan ah tampi kan tong. Hi pin ah hin teh zeidah kan lawh rih lai? Atu kan tonmi le bang in kei ka ruahmi cu next ahcun kan khua si lai ti tluk khin ka ruah. Cucu a si lai lo tiah ahohmanh nih chim khawh kan si lo. Mah caah cun kei cu vaurawng i au kai thok ka in ka thinlung put cu kan duh zong duh lo zong ah hitihin a kan ti ko lai i zok zok in a kan ti khawh ti lo tiang in kanmah lei in kan ṭan a hau ti kha kei cu ka thinlung put si. Cucaah cun ka miphun hawi hna, ahohmanh nih hiti thil kan ton hi nan duh cio lo, kan duh cio lo. Cucu kan ton ti lonak ding ahcun ahohmanh bawmtu kan nei lo. American zong nih an kan bawm lai lo. Zei bantuk ram ṭhawngṭhawng zong nih an kan bawm lai lo. A fiang tuk cang. Cucaah cun kanmah tein kan ṭan a hau. Kanmah tein kan cawl a hau. Pathian nih ram thumnak ah Pathian miphun a simi Chin miphun, Laimi le vailam ṭhen kho lo ai timi miphun, a miphun hna hi hna kuttang in luatnak dingah ram thumnak ah a kan kalter. Kum 20 kum 30 lam a kan hruai cang. Atu cu ka fale an ke in an dir kho cang tiah Bawipa nih a ti i kan ram ah atu bantuk in a tlunter tiah kei cu ka ruah. Cucu Pathian nih a kan khinhmi rian kha kan ram chanhchuah ding, Chin ram chanhchuah ding ah Pathian nih a kan khinhmi kan dihlak in kan theih i kan i fian a si ahcun zokzok in kan i kham kho lai ti kha kei cu ka hmuh ning si i voi zeizat dah kan ton cang. Atu kan tonmi nih kan lung kan fimter selaw kan ti lengmang nain lungfim ai tim lomi kan tam deuh. Cucaah cun zei kan ti hnga? Atu kan tonmi hi kan lungfimnak ah siseh law ahohmanh bochan ding an um lo. Kan Pathian le kanmah hi kan si ko ti kha thei in kan Pathian nih a tuah khawh dih. Zeipaoh a tuah khawh dih. Nain Pathian nih timhmi a nei ve. Hi chungah a umtermi a miphun hna cungah Bawipa nih a hngat ti kha kei cu ka pom ning si i kanmah nih kan cawl bak a hau. Tianzan zongah ka rak chimmi hi tluk i kan si cuahmah lio ah ramdang ah pumsa lei cu biapi lo ee thlarau a biapi e ti i kan tuar cuahmah mi zong thei ti lo i Nihin ah nu le pa nih fanau nih zeidah an inn an tuar ti hmanh hngal huaha ti lo i thlarau ri in a rimi hi kan Pathian nih zeitindah ruah hnga ka ti. Cu zong cu kan miphun nih kan ruah pah a hau. Kan si kho ti lo. Ahohmanh bawmtu kan nei lo. Kan Pathian le kanmah lawng kan si i kan Pathian nih kan kut ah hi luatnak ding ah hin kan Pathian nih kan kut ah a chiah ti kha kan miphun nih thei in hmailei ah kan mitthli lawng ma tla lai. Kan hacang lawng ma kan i rial lai. Nusal pasal ka chuak ve lai te ti kha thinlung thar naihnak tu ah khan hmang hram si ti kha kei cu ka thinlung tak tein ka chim duhmi si. Kha ma vial se se aw Pu Mawi. Tha tuk. Pu Van kan i lawm. Tha taktak. Hey, Dr. Boy, Canada i kan Canada i kan hmuhmi hi zaruk le 50 se dihlak ah maw zaruk le 50 se. I cun Dr. Boy US lei kha nangmah kha ka van in sawm lai. Total in zeitluk dah tuzan thum chungah kan hmuh khawhmi. Mm. Atu van tunai tunai van nu chapmi kha Sui Cer Iang Sui Cer Iang sinin dollar 100 Tluang Sang Pu Tluang Hei Sang suak ti kan mah in pa cu. Kan dollar 50 cu a van lut chapmi si i cun message message nan nan ṭialmi hi cheukhat khi zoh cawk si tawn lo le khakha ka van hrelhmi zong kha nan pah kho men le rak rak ruat thiam lo khakha ka hin Pu Daniel Sih Cang nan min le nan kuatnak kha ai ṭial ki ai vei ai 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 zawn tawn lo le khakha ka hmu cawk ka zoh cawk tawn lo le aw tu hi tu hi Pu Thang Sawn family rulbu sinin dollar 100 tlangkhua tuarpinak ca timi ka tu bak kha van lut chap le message kha ka hin Cung Lian Thawng kan timi kha dollar 50 timi ka lungzarh a si. Korin ah hin khoi thinghual tahtlang atu atu tlangkhua cu va si i Ṭihbual, Mualkai, Tlangte, Lungzarh, Sihcang, Sihcang, Hmunthar, Hmunthar, Khuafo, Arcerh. an ti i Arcirh i ramleng chuak hna hi nan um lo dak maw a baumi khua hna hi nan um pah rih i mah Kawhring tlang lila hmanh ah ni ka atutan bantuk ah hin cun khakha ka tal kha cu khi thazaang tling tein chuak selaw tlangta khua hna cu tam deuh ngai kha kan van theih le khakha tahtlang ti bantuk tlangte ti bantuk ka cu min hna kha tam deuh ngai kha van lang le kha bantuk tete kha a biapi a biapi ngaingai a ruang cu dothlennak a si caah hin kha bantuk min te a van langhmi kha ki a tangka tluk khan khuamin an langhmi i an man i tel ve mi kha hmual a nei sullam a nei dothlennak caah a ṭangkai timi kha kan man chim duh lengmang mi kha si. Hrang chet kho ni chet piat tung chet piat timi khi hrang khat tlai hrang hnih tlai hrang thum tlai kan timi si le hrang hrang khat tlai lawng si lo khin hrang hnih tlai hrang thum tlai khin ah khin khi sullam a van i caah khan kha kan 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 van hnek deuh tawnnak hna kha si le ti kha van ten ta ka van duh le si tu tiang Excel fund mi ka vai rin ko le a pal zong ka pal sual khawh men le tu hi thong hra le riat le 60 tiang hi ka van tu a hong lang mi si le ka kha khi pal zong pal sual kho men tu hi keimah sin atu tiang zan thum zong ah an lut mi hi se ka le kan rak ki Vaurawng hi cu hlan bantuk kan active tuk ti lo kan dothlennak boruak phunphun ruang khan kanmah zong pehtlai tein kan ṭhu ti lo atu bantuk caan i van i zuan hnawh awk kan miphun ning ti van i zuan hnawh haumi caan ah hin cun ṭhut khawh i zuam usih kan timi kha si i hei ṭhu hmanh usih law a phu pha lo tuk hnak khi i vei thazaang hi chuak lang selaw kan kan mual hna pho chin sual hnga ma ti zong khi kan phang pah ve i thong hnih thum hna hi a va chuah ahcun a ṭhahnem ngai hnga timi khi uh, kin vei ning ṭi nawn te khin vaurawng hi kan ṭhutmi khi si le atu ah dawr thong thong hra kha cu a hong phan ti kha a fiang cang le kha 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 cu kan kan i ruah leng pi khin mipi nih khan thazaang khan an chuah ko kanmah zong kha khi retheih phu thabat phu cucun a herhmi hrimhrim zong kha a si i ralram kal kal bantuk ah khan kan i ruah ve ti kha kan rak chim tawnmi kha si le mipi kut a van sammi thazaang a van chuahmi nan dihlak cungah khan pumpak cung zong kan i lawm khuami a khuamin tete ai van awhmi hna nan cung zong kan i lawm i cun kan dothlennak ca hrimhrim zongah thazaang nan chuahmi kha a si vi hrimhrim caah khan kha cung zong khan kan i lawm i thlacamnak in hi bantuk ah a rak kan telpi mi rak kan tuarpi mi hna nan cung zong kan i lawm i tlangkhua khuami nih nan tonmi vialte nan van chim tikah khan thinlung a kekkuai dih a kuai man dih kan ka Atu a bik in kanmah pumpak cio zong nih kan van ruah thiam lomi a ruah zia kan van thiam lomi cu caan saupi khualeng i ral a va zaam i khua a van panh ṭhanmi hna inn nan van sakpiak cuahmah lio hna i cu i kha bantuk thil hna nan van ton a van tongmi zong thihlonak a van tongmi zong khi an pum an taksa zong a ṭhencheu dih i ummi hna va khawmhsuat hau dirhmun hna a van phak i cucun a zeihmanh ruak zong ṭha te i ruak hna khi hika ramleng hna cun he chen dawh te khin ṭamh muaih i lungtling te khin hihi a duh cem la hihi ai tlak cem la timi te khin an thil puan hruk eih mi zong tiang khin dawh zoh dawh te khin ruak khi vui khi man fak pi khin tangka tampi zong a hleice in liam a si khi ruang khin atu cu na van chim tikah khan khi Laimi nih nun thih serem lo le run rep lo kan ti tawnmi run in rep lo timi hla zong kan phuah tawn nain run in rep lo nak hmanh in thlan rep lo um i i phum hi kan nun nih a celh lo dah ummi khi a si tawnmi khi a si. Thi ai fa a sak tukmi uh, uh, khi khi a tuar zia khi a thiam lo kan ti lai maw fak tuk fak hlei i zun a tuar tawnmi kan si tikah hin tlangkhua nih tutan i nan thil tuan tonmi nan tuarmi cu a fak hringhran ko. Pathian nih tuar khawhnak hnemh hramnak an pe hram hna seh law kan miphun dothlennak caah nan tam nan tuarmi hi Pathian nih kan theihpi seh, kan vawlei nih kan theihpi seh, kan miphunpi nih kan theihpi seh law teinak thazaang tu ah hmang hram ko hna usih ti te kha ka van chim khawhmi siseh. Pungmawi kai lawm. Mm Dr. Bawi kan i lawm taktak. Asiahcun ka hin kan caan dongh le kan van kal ko lai tlang khua lei in kan siaci pa kha na siaherhmi te caan tawi te lawmhnak bia chim na duh song si le caan ka van in pek lai cu khawh cun Pu Siang Cung Lian kha ka van in sawm lai i khan caan kha dongh lei ah kan hin kalpi pah lai. Lo siakha Pu Mawi ka lawm tuk. Tuan ka chim ah khan lai na ṭhat lio tiah tiah Pu Liang Ceu kha ka van papek deuh le a donghnak lawmhnak bia zong ka van chimnak caan ka van nei lo i tunah atu ah caan ṭha na van ka pek ṭhan caah hin ka lawm tuk timi kha lawmhnak bia van chim ka duh. Panga tein van chim ka duh i a pakhatnak ah Vaurawng group in a kan tawlreltu Pu Mawi, Pu Van, Pa Ṭha Bawi le Heli Mawi te na cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nanmah thawngin zei poah a tlamtling timi te kha nanmah vial cungah lawmhnak bia van chim ka duh. A pahnihnak ah phone chungah hin thihnak lohnak ngaihchiatnak a tongmi hna hi nan ngaihchiatnak kan nan hrawmpi hna tiah ahopaoh nih kan ti cio i keimah zong nih tampi ka ti hna. Asinain khakha tuahsernak si lo i hmur laka lawng in a si ko caah tutan ah hmur laka lawng si loin hmur laka kan hrammi vialte nan dihlak cung le tuahsernak in nan neihchiahmi tein phaisa in a kan bawm dihtu khuaza van ramdang tiang ummi nan dihlak cungah khan khuami aiawh in lawmhnak bia kha van chim ta ka duh. Cun vaurawng lawng si loin kanmah mithmuh kuttong hrimhrim in kan khua chungah private in siseh, Khrihfabu min in siseh, khuapi min in siseh, a rak kan hnemtu, phaisa in a rak kan bawmtu, neihchiah a rak kan bawmtu, a rak kan thutpitu, a rak kan hnemtu, a rak kan bulhtu nan dihlak cung hrimhrim ah khan lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Pathian tu nih a let za in thluachuah in pe ko hna seh timi kha a pathumnak te van chim ka duh. A palinak a van chim ka duhmi cu Ṭibual khua cungah a si. Atu hi Ṭibual khua chungah cun ralzaam 40 hrawng cu kan um i cucu khuami nih khan a siaram lo caah nizan ah khan hruaitu hna tawlrelnak in vok an thah i rawl hrawmpinak an kan tuah i nizan kha khua upa zeimawzat le ralzaam mi minung 40 hrawng kha hmunkhat te rawl hrawmnak an kan tuahpiak. Cu lawng si loin tuchun zongah an siaram ṭhiamṭhiam lo i Baptist nubu le CJC nubu min in vok an thah ṭhan i rawl hrawmnak kha ngaihchiatnak hrawmpinak kha an kan tuahpiak ṭhan rih caah khan Cibual khuapi rianṭuantu dihlak le nubu dihlak cungah khan kan lawmhnak kha van langhter law ka lo caah khan lawmhnak bia kha Ṭibual khua cungah khan zapi theih awkah van chim ta ka van duhmi cu a si rih. Cun a panganak le donghnak van chim ka duhmi cu tutan ah a kan hramtu a kan bultu vialte nan kan bulhnak le nan min tete hi a si khawh ahcun langhter awk hna ṭha khawh hnga maw varawng le hna in khua lei ah van kuat awk ṭha hnga maw kan diary te le kan record te chiah kan duh i nan min tete le an min tete le bawmhnak tete le an khua tete kha kuat awk a ṭhat ahcun khuami sinah van kan kua law kan diary te le kan record te a chiah khawh si law timi te kha a donghnak ah zaangfah nawl kan duhmi hna si. Caan a sau lai caah kha vial kha lawmhnak bia ka chimmi siseh law tuzing kan ṭhutnak a donghnak si caah khan a kan zohtu vialte a kan tawlreltu vialte tlawm a kan petu vialte a kan hnemtu vialte nan dihlak cungah khuami aiawh in lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Hmailei zongah kan philh hrimhrim hlah u. Kan ca si khawh chung in nan theih caan te tal ah thla kan campiak cio ko u law timi te kha a donghnak ah bia van chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka ngei. Kaa lawm tuk Pu Mawi. Kan i lawm tuk Siachipa. Khaka lei ah khua lei ummi hi bikin khua lei hruaitu hi thinlung he thazaang he a re theimi nan si a phunphun in Pathian nih damnak in pe hna seh. A kan hruaitu, a kan tawlreltu khua lei upa kha nan biapi taktak dam i zuam u, ṭhawng u, pakhat hmanh thachiatnak nei hlah ti kha ka van in cah duh ve. Asiahcun Pu Siang Cung Lian ka van sawm lai i a donghnak nan biachimnak van siseh law na siaherhmi van kan ruah ta law. Hello, siseh ka lawm Pu Mawi. Tuzan a zan thumnak zong Bawipa nih caan ṭha kan pek i ka hin a kan hruaitu Vaurawng kan u kan nau le hna kan far le hna rethei ngai in caan nan van pek ṭhan i hmunkhat ah caan kan van hman khawh caah hin ka cungah kan i lawm. Cun hika an vaurawng zun thil kan u kan nau le kan far le cung zong kan i lawm timi te kha a hmasa dah van chim ta ka duh. Cun khua lei in siseh hika hin ram thumnak ummi khuami zong nih khan lawmhnak tete khan van chim cang i ka van i rinh pah ko lai i kan i lawm tuk hringhran. Kan i ruah lo lengpi in a kan dawtu nih kut zong nan samh i tangka tampi nan kut nan van samh cahan kan i lawm tuk. Hihi kan kaltakmi hna, tantakmi hna chungkhar caah siseh, khuami caah siseh, hliamhma tuarmi hna, thlopbulmi hna caah siseh, ṭhahnem santlai tuk a si hrimhrim lai timi kha ruahchannak kan nei. Ka atu tiang kan saduhthah ning ahcun kan kaltakmi an thlan tete hna hi zoh dawh reuh zoh rem deuh te khin hmunkhat te ah van serpiak kho hna si ti te hna khi kan saduhthahmi a si. Cun hliamhma tuarmi tete kan fanu kan fapa hna zong hi a si khawh chung in lamhlat ah siseh lamnai siseh an in an i thlopbulnak zong ah hin atu i nan chuahmi nan kan bawmhnak tete hin a bawm kho hna si ti hna hi saduh kan thahmi a si. Cun pumsa tuarnak lawng si loin khuami hrimhrim hi tuan deuh ah Pu Leng Ceu nih a van chim bang khan an thinlung hrimhrim hi zeitluk in dah a zawt lai timi hi ruahdamh khawh khi si. Cucaah cun pumsa ngandamnak lei in sibawi sayamah te nih an zohkhenh hna an thlop hna bantuk hin an thinlung an nunnak a dam khawhnak ding zong ah hin Pathian bia lei in maw zeitin zeitin in dah a lam kawlpiak i khuami khuapi an thinlung a dam khawhnak ding lam zong hi kawl kho hna sih timi zong hi kan saduhthahmi si. Cucu tete ca zong ah cun atu bantuk i kut nan samhmi le nan kan bawmhmi tete hi ṭhahnem santlai tuk a si te lai timi te zong kha van chim ka duh fawn. Cun lawmhnak bia van chim ka duh rihmi cu Victoria Camp lei ah a kan tawlreltu a kan ralkap hna sinah seh cun hmarung a kan thlopbultu kan sibawi hna le kan sayamah hna le khika khin kan van hmuh khawh lomi hna kan van theih khawh lomi hna bawmchantu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti zong kha van chim ka duh fawn. Cun CC lei upa hna zong nih khan dawtnak kutput te he va chawnhbiaknak le va lenkainak zong nan neih hna caah khan khuami hika ram thumnak ummi hna khuami aiawh in kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ka duhmi si. Le lawmhnak cu kha vial khan van siseh law atu i har kan van tonmi ruangah hin ramkip ah hin kha harnak poah nang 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 re thei seh timi tete kha kan van i thiah hna i US ah hin ṭuanvo kan van thiahmi hna tete sinah pumpak in Khrihfabu in kut a van sammi tete zong kha an um caah khan theih khawh vialte hi tuzan ah hin hika hin lawmhnak bia van chim le an min van langhter ka van duh caah khan ka ti khawh tawk kha ka van in thanh than ve hna lai keimah nih update ka van tuah ve lai mu. Tlangta khuami sinin dollar 300 cun US khuasa khuahring tlang chungkhar sinin dollar 1000 Reverend M Thong Kam sinin dollar 500 Ngun Ca Hluan sinin dollar 50 Cu khawh cun a dang midang sinah a phan mi a um rih zong cu ka chim khawh ka van i zuam ṭhan lai. Mamo Chin Christian Church sinin dollar 2000, cun FCBC Farm Chin Baptist Church Nubu sinin dollar 1000, Cun tianzan ah kan chimmi kha van nolh ṭhan ko ning law Utah Senthang Mission Baptist Church sinin dollar 390, cun Pu Ro Min Thawng Pu Ro Min Thawng Sopum Pu Ro Min Thang Sopum sinin dollar 100, Pu Ṭha Hmung Lian Ṭibual sinin dollar 100, Pi Thluai Ki Hakha Khuahlun sinin dollar 100. Hi vial hi USA ṭuanvo neitu kan naule sinah a hung phanmi si. Hi hi ah hin thawng a thanh ko nain a va i chan kho lomi tete zong kha an um. Cun pumpak in a karlak ah midang sin a van tangmi an sin a phan kho deuh lomi zong a um kho. Kan van hrelh sualmi tete zong a um khawh lai caah khan tuzaan i kan van chim khawh lomi a um sual zong si le a ruah zia van kan thiam hram u ti zong kha van chim ka duh. Tuzaan ah a donghnak zan tiang a kan zohtu le kan bia kan ngaitu le kan sining a kan hrawmtu le kan mitthli a kan hnawttu le a kan hnawttu le neihchiah chawva tampi he a kan zuanhnawhtu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa Pathian nih nan ṭuan nan kawlnak ah thluachuah tampi he lam in hruai hna seh law nan chungkhar cio ah thluachuah tlung ko seh timi te kha khuami aiawh in a donghnak tiah a van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm Um rih ko siang kei um rih chikkhat ten ko siang keimah sin i a phami hi te na van update kho lai ma? Nangmah nih van chim ve ko ca. Ok. Cu sia cun keimah sin i Norway hika ka pawngkam te i ummi i ka sin i takha i tlangkhua thut tlangkhua ngaihchiat pinak an timi te van chim lo kha ka siaram ve lo. Le Pu Hram Bik keimah ka innchungpa si Zathal uh, Krona 500 cun Pi Leng Zi Dongva Krona 200 cun Pu Zakulh Thang Tikir Krona 500 cun Pi Zing Men Thluai family Krona 500 a Thinghual cun Pi Biak Len Tial Hakha peng sila a khua min kha ka van philh an pa Lok Lung sila Krona 400 cun Pi Tracy Partin Tial Krona 200 Sialam hihi keimah sin i Norway i an rak pekmi si a zate pia 2300 ka lawm tuk. Mm. Kan i lawm taktak. Pathian lamhruainak thawngin ngaihchiat tuarpinak program kan hman zan thumnak a si. I Pathian nih mi thinlung chungah rian a ṭuan. Tu Pu Sang Cung Lian nih update na van tuahmi kha keimah fon ka rak fon le dik le dik lo cu ka thei lo le ka tha nuamh tuk caah mu 5540 ah ka chuah 5540 ka chuah i Norway kha van si i a dang tete in ka dang hmun dang tete in Khrihfabu in bu lian ngan deuh in a khua te zong in pekchanhnak tete zong kha a um zong um kho le hi ti bantuk tete i kan i zuan hnawhmi te hi a ṭha a ṭha taktak a ṭha taktak kanmah vaurawng dirhmun zong in santlaihnak hmete tlangkhua tuarpinak ca hin tlangkhua khuami hna ca hin tlawmpal te tel bawmhchanhnak le thazaang pek khawhnak hmete santlaihnak kan neih phumah ti khi kan khurkhuruah ning kha a si. Mipi hna nan thinlung put ah Pathian nih rian a ṭuan i atu bantukin vaurawng hmang in chawva tampi nan kut samhmi kan hmuh tikah kan i lawm taktak kan i lawm taktak. Vaurawng i vaurawng a aumi minung hi nan kan hmuh i hawinak in santlaihnak pakhat hmanh a nei lomi mi santlai lo lawng te kan si ko. Cucun vaurawng i chawva a rak petu tawnmi hi chimpi chimte ani e cu kha bantuk ti i milian ngan mi minthang an si lem lo. Vaurawng i chawva tete 50 100 tete a hon thomi hi kanmah bantuk tete ṭuan cop kawl cop deuh i kuli hlawh chom deuh i a nungmi mi rethei hi an tam deuh. Vaurawng i hi ti mipi le vaurawng kan i pehtlaihnak ah hin bochanmi pipi khi an um tuk lo. I khua kip ah ram kip ah nai nuhmei ngakṭah a rak si vemi nuhmei si vemi mi harsa i tete bawmh chom a haumi tete tu hmanh khi vaurawng i a hon cawlcang deuhmi mi cungah zawn ruat in kut a hon sam deuhmi hi an si tawn. Le a dang kha an i tel lo tinak kha si loin hmun dang ka dang zongah an i telnak tampi um ko lai nain vaurawng le mipi kan i pehtlaihnak kong he pehtlai in cute cu ka van langhter mi te khi a si i santlai bik zong hi an si hrim tuzan i tlangkhua ṭhutpinak i kutsamh mi tete zong hi santlai pipi khi an si hlei hna lo hawi hlei i phaisa nei zong pakhat hmanh an um hlei hna lo santlai lo tete kanmah bantuk tete hi an si i asinain zawnruahnak dawtnak thinlung in an i tel khawhnak hmunhma zawn le an tuah khawh tawk cin cio in an hon i telmi cungah hin petu vialte Pathian nih let tampi in thluachuah za in pe ko hna seh ti kha nan cah thluachuah ka van hal ve. Cun Tlangkhua khuami hna zong Pathian nih an umpi hna lai, an hnemh hna. Harfahnak, harsatnak nan tuar nain atu bantukin aan domhtlaitu thotho hna le aan dirkamhtu thotho hna Pathian thotho a si ko. Cucaah cun nan tha chia hrimhrim hlah u. Khua leimi vialte zong ramleng ah tlangkhua tampi tlangkhua hrin an um. Cun khuachin chan tlangkhat pengkhat tampi kan um miphun Chin miphun dihlak kan um hi nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna atu bantukin Vaurawng platform in hika hmunhma in ngaihchiatnak ṭhutpinak kan hon tuahmi hi kan miphun ningin kan in ṭhutpi hna ti a langhnak khi a si. Kan miphun lakah santlak Vaurawng hi atu bantukin miphun huap bik in ngaihchiatnak hmunhma ah aa telmi hi Vaurawng platform in hin a si tawn bantukin hika hmunhma i tlang kan aumi hika hmunhma i program kan hmanmi vialte hi Pathian nih thlaw a chuah i Vaurawng hmangin nihin ni tiang kan miphun dothlennak ah a lam kip in mipi nih kut an rak samhmi hi 7 million US dollar nakin a tam deuh cang. Cu cu dirhmun cu a si i Pathian nih thlaw kan miphun caah a chuahmi a si. Cucaah kan si khawh tawk vaurawng team zong kan miphun nih a kan herh ahcun kan si khawh tawk tein kan dirhmun tawk tein i pekchanhnak le cawlcanghnak te cu vaurawng zong hi a si khawh chung tein hiti te hin a herhnak zawn tete ahcun kan kalpi peng ko lai ti zong kha mipi nan sin zongah van chim ka duh i thla kan campiak ṭhan rih u biatak tein Khrihfabu nih vaurawng ṭim hna zong tha thla kan campiak ve u ti kha ka van in nawl hna. A donghnak bik ah keimah nih thla ka cam lai i cuticun tuzan kan program kan donghter lai. Hi ke Ngoi ṭhen hna mu. Oh. Update pakhat hi te ka hrelhmi um rua ka ti le. Hello. Ka hin tawk Tawk Lian Thang family Tikir sin dollar 50, cun Thang Sawn family Rulbu sinin tlangkhua tuarpinak ca tian dollar 100 kha ka thanh hnu ah khan a rak lut chapmi si i si kha vial kha si i thonghra leng kan kai kan ti lai cu mu le kha a cung a cawng ka cu atu nan chim bantuk khan a si khawh chung khan langhter khawh kha kuat khawh kha man zuam te hna la le kha cu khi kan rak ruah hi hi zat ti atu kan thazaang a der ngai cang caan hi zat a chuak lai ti hi kan rak ruah phak ngam ve lo va rong zong nih hin zei si ko hmanh ah ti i hmur laka le thlacamnak he hnemh a hramnak tu leikap hmanh ah khin pacang te ko seh ti bantuk kan ruah mi sinain chawva hrimhrim zong in kan ruah lengpi in mipi nih thazaang man chuah a khuami nih thazaang man chuah cio hna le kanmah zong kan i lawm ti kha a donghnak ah van chim ka ka van duh. Ka lawm. Seh, kan i lawm. Cucun thla ka cam lai mu. Vancung khua ummi kan biakmi Pathian kan phu kan tawk loin a kan dawt i a kan zaangfah zungzaltu na min thangṭhat siseh. Vaurawng platform hmangin ngeih a chiami hna, lung a lengmi hna, a ngan a fakmi hna, a tuarmi hna, tlangkhua khuami hna hnemhnak ca le tuarpinak, tiin ṭhutpinak caan zan thum chung nangmah nih na kan hmanter caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Nang cu mi thinlung chung rianṭuantu na si caah mipi hna thinlung chungah rian na ṭuan i tlangkhua khuami hna hnemhnak caah chaw le va tampi na van chuahter caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Petu vialte hna cungah a let tampi in nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Atu bantukin hika hmunhma kan tuahsernak hi thluachuahnak na kan pekpiak lai i tlangkhua khuami hna ngaihchiatnak le fahnak a tuarmi hna caah bawmtu ṭha thazaang petu ah kan hmuhmi chaw le va vialte zong na hman lai caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Ngaih a chiami hna, innchungkhur khar fahnak a tuarmi hna, hliam a tuarmi hna, pumpak pakhat cio, a zohkhenhtu le a hnemtu nang hung si. Kan ngaihchiatnak a theitu na si. Kan lungfahnak, Bawipa, kan minung hawi sinah chimnak hmunhma kan nei lo. Dirkamhtu, bawmtu ṭha pakhat hmanh kan nei lo. Nangmah lawnglawng a kan bawmtu, a kan dirkamhtu na si caah kan lungfahnak le kan ngaihchiatnak vialte nangmah sinah kan rak chim. Hmailei caan ah nang nih kan kilveng le a ṭha bik in lam kan hruai zungzal ko. Kan miphun a kan hruaitu Bawi bik kan Pathian nangmah hung si zungzal ko tiin kan ngaihchiatnak le kan lungfahnak vialte nangmah sinah kan rak chanh. Thinan a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Siseh, cun mipi vialte kha bye bye van tuah hna usih law. Oh, kan i lawm.